qangx laangz buatc jangv deix. Yie heuc nyei Ziouv, tov meih daaih, yie buangh zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc bun maiv jauv cuotv. Tov korv-lienh yie, muangx yie daux gaux nyei waac. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie gengh mauv haic, tov haiz yie muonz-muonz hnoi nyiemc jienv yie, daaih win-wangv yie nyiemc tov Ziouv njoux yie maengc, weic meih se ndau kaux nyei Ziouv. Ziouv aac, kungx meih nduqc dauh ganh haih njoux, weic zuqc meih muangx duqv haiz yie nyiemc. Meih yaac muangx duqv haiz yie jouh jienv daux gaux nyei waac, kungx meih ganh bun yie maaih baengh orn. Yie dor-ziec Ziouv weic zuqc meih gengh baengh fim nyei. Yie oix baaux nzung ceng yiem hnaangx jiex mbuo dauh nyei mengh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie gengh mauv haic, kaux haiz yie muonz-muonz oix nyiemc jienv yiem, laaix win-wangv yie nyiemc tov Ziouv njoux yie maengc, weic meih se ndau kaux nyei Ziouv. Ziouv aac, kungx meih nduqc dauh ganh haih njoux, weic zuqc meih muangx duqv haiz yie nyiemc. Meih yaac muangx duqv haiz yie jouh jienv daux gaux nyei waac, kungx meih ganh bun yie maaih baengh orn. Yie dor-ziec Ziouv weic zuqc meih gengh baengh fim nyei. Yie oix baaux nzung ceng yiem hnaangx jiex mbuo dauh nyei mengh. Tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc. Longx hnyouv haic, benx naaiv leiz-baaix muonz yie mbuo mv bung aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Laaih, yie bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng oc, laaih. Oc, laengz zingh oc. Meih yiem haaix ndau haiz qiex njongx haic nyei? Yaac buatc hmien hmuangx nyei, maiv douz ziux meih fai? Ga'kaeqv faaux Zingh Maix nor fai? Yiem Zingh Maix oc, laaih, yiem Zingh Maix. Cih jaang mingh tengx ninh mbuo bieqc norm siang-biauv oc, ninh mbuo zoux norm siang-biauv daaih duqv lauh deix nor, zuov jienv mbuo, yaac mbuo mingh tengx ninh mbuo daux gaux bieqc daaih siang-biauv, doqc Ging-Sou nor, se duqv bieqc siang-biauv mingh hmuangx daaih zaang nyei nzuonx daaih taux naaiv. Se hingh ziangh hoc nyei donx dien tov zuiz mienh muoz oc. Oc, fih hnangv nyei, zorqv yie oc, zorqv yie bun fin-saeng yaac hneiv zipv fin-saeng bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv bun taux mbuo yietc zungv. Benx baengh orn muonz yiem ganh norm deic-bung nyei mienh, longc hnyouv mbuo aengx duqv buangh doic. Hnangv nor, za'gengh oc, bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih ih hnoi, leiz-baaix hnoi oc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nzuonx daaih buangh hoqc yie mbuo, buangh yie mbuo buo dauh juangc jienv oc, caux Nyutc Sinx Fin-Saeng hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lengc jeiv nyei mv deix camv dongh mbuo mangc taux baengh nzauh nyei jauv, mangc taux nqorngv-famv nyei jauv oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih buangh ih hnoi se doix zuqc 5 hlaax 29, 2022 oc. Mbuo nzuonx daaih bieqc naaiv daaih buangh doic. Tov mbuo mienh muoz oc, zatv fungx oc, mv dungx la'kuqv. Gorngv kaav heuc ninh mbuo mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv, zatv fungx bun doic. Tengx jienv chia sẻ, tengx jienv chia sẻ. Yie baac baac nduov ninh gorngv dorngc, maaih ninh mv gorngv dorngc oc. Mbuo maaih dorngc yietc nzunc liuz naaiv aengx mv zeiz dorngc yietc liuz nyei aqv. Maaih deix mienh naaic dorngc yietc liuz naaic daaih mv zeiz nyei aqv. Dorngc yietc nzunc naaiv dorngc duqv yie lorqc, mv baac dorngc yietc nzunc mv zeiz dorngc yietc liuz oc. Yie mv zeiz dorngc yietc nzunc, dorngc i nzunc buo nzunc mv baac mv zeiz dorngc yietc liuz aqv. Hitv deix maaih maanc nduov dorngc ga'nyungc aqv nor. Hnangv nor mienh muoz mbuo se mv dungx la'kuqv oc, juangc jienv chia sẻ, juangc jienv zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, bun mbuo jiu-baang doic duqv ninh mbuo yietc zungv haih duqv bieqc daaih juangc jienv oc, mangc juangc jienv hoqc hiuv. Mienh muoz mbuo bieqc daaih bun mbuo jiu tong deix oc, fiev deix nzaangc daaih oc, jiu tong deix mangc gaax mv deix camv. Mbuo yiem mbuo nyei guoqv fai yiem mbuo nyei laangz mbuo zoux deix haaix nyungc gong-bou fai oc, duih mbiungc camv fai duih mbiungc zoqc fai yuoqv haic fai, fai yiem Meiv Guoqv bung juangv haic fai oc, zoux deix haaix nyungc gong-bou fiev deix daaih mbuox yie mbuo, kaeqv mbuo hiuv deix oc. O, zeiz nyei lorqc, fiev deix daaih mbuox yie mbuo oc. Yie mbuo mv bung naaiv, mv douc naaiv laah deix duih deix mbiungc nyei mienh zungv lamh njiec gaeng-zuangx yaac mv bei hnangv nor mv bei oc, mbuo mv bung. Fai Janx-Zei bung nor mv baac haiz gorngv yie haiz gorngv jiex Ga'mbangh Saeng bung nor haiz gorngv duih mbiungc hlo, duih mbiungc camv nyei. Ninh mbuo gorngv fin-saeng longx haic loh, meih mv daaih jauv mbaang nzengc aqv nor. O, duih mbiungc camv haic oc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv yiem ih hnoi oc, yie mbuo yiem mungv Naan ga'nyuoz mungv oc, maaih mienh sienx Yesu camv dauh nyei. Hnangv naaiv nor norm leiz-baaix wuov, Wang Paic jiu-baang ninh mbuo maaih mienh aengx butv COVID nor, ninh mbuo guon norm leiz-baaix yie mingh naaic nor mv duqv mingh nor, maaih qangx heuc jiu-baang doic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yiem mungv Naan yie mbuo oix jiez gorn maaih juangc jienv zoux leiz-baaix yiem naaic mungv Naan ga'nyuoz oc gorqv-kaeqv. Liuz lengc jeiv nyei Tom oc, Tom ih zanc ninh yiem jienv mungv Naan liuz yie heuc ninh daaih tengx mangc, tengx dorh deix naaiv norm guanh ga'nyuoz oc, wuov Nyutc Sinx Fin-Saeng hiuv nyei Tom. Benx yie mbuo jiu-baang mienh. Tom naaic benx mienh oc, benx mienh oc. Zeiz nyei oc, Tom naaic benx mienh. Longx haic, longx haic. Benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei ziangh hoc oc, bun yiem naaic mungv Naan ga'nyuoz mungv oc, maaih mienh duqv gapv jienv juangc jienv oc zoux leiz-baaix. Yiem norm leiz-baaix se benx jiez gorn nyei leiz-baaix liuz aengx yiem naaiv oix aengx zoux jienv mingh oc, aengx zoux jienv mingh hnamv daaih Tin-Hungh oix ceix fuqv jienv mingh oc. Laah yie mingh Korng Laan dongh jiex daaih wuov leiz-baaix, leiz-baaix 5 leiz-baaix 6 oc. Yiem ndiev Korng Laan nor, wuov Meix Seng, Meix Seng dorc, Meix Seng Yiuc Suqc Paapv nor, Meix Seng Saiv Jaaux, ninh, naaiv ninh gorngv tov juix waac jangx taux bun taux Nyutc Sinx Fin-Saeng nor. Ninh gorngv Nyutc Sinx Fin-Saeng hiuv duqv ninh nyei. Liuz naaiv ninh mingh wuov Meiv Guoqv ziangh hoc fin-saeng dorh ninh, gorngv zipv ninh longx haic, dorh ninh mingh naaiv mingh wuov. Naaiv heuc bieqc naaiv dienx taaih nor, tov mbuox daaih fin-saeng oc nor. Ih zanc naaiv tov ziangh hoc mbuox fin-saeng gorngv Meix Seng dorc oc, Saiv Jaaux fai Yiuc Suqc Paapv aqv. Ninh mbuo, ninh maa mv baac laah ninh maa jangx jienh muangx mbuo dienx taaih ziangh hnoi muangx taux hmuangx nor. O, gengh longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz laengz jeiv dauh gux gox haic oc. Zingh dauh, dauh gux naaiv gox deix aqv oc. Naaiv ninh nyei fu'jueiv dauh dauh yaac hnamv Tin-Hungh, longx hnyouv haic lorqc. Za'gengh buatc gux za'gengh yietc dauh hnamv Tin-Hungh oc, ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Naaiv yie mingh taux buatc gux naaiv, buatc ninh, ninh hmien corc njang haic, ninh buoz zaux la'haaix yaac corc henv haic oc. Liuz naaiv wuov, ninh nyei m'zing corc hnangv gorngv nzangc nziepv haic aqv. Yie buatc ninh m'zing njiepv m'zing haih nzangc nziepv henv oc. Yie buatc ninh gengh se buatc ninh ziangh duqv henv, buatc ninh za'gengh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh nyei maengc. Mv dauh wuov, yie heuc Zungv heuc maa lorqc, zungv heuc gox lorqc aqv. Dongh mbuo mv baan nyei mienh maa, zungv heuc gox. Wuov lengc jeiv nyei oc, oix jiu tong deix mbuox mienh muoz oc, gorngv taux wuov norm a'hnoi, a'hnoi lungh ndorm zanc oc, yiem ga'kaeqv, hiuv duqv gorngv ga'kaeqv niouv cie njiec se lorh nor, mv duqv bieqc daaih caux jienv caangh laangh liuz, wuov koi wuic nyei mienh oc, koi cai-doix wuic nyei mienh, mbenc gong nyei mienh duqv gapv zunv yiem Taiv deic, yiem Janx-Zei Guoqv caux jienv Meiv Guoqv nyei mbenc gong, mbenc cai-doix wuic duqv mbenc duqv jiu tong, hnamv jienv gorngv ih hnyangx oc, hnyangx-dueiv 12 hlaax oc, cai-doix wuic oix koi yiem Taiv deic caux jienv Janx-Zei Guoqv oc, ga'kaeqv. O, longx haic laah, longx haic. Yie zungv mingh hnangv gorngv taux norm hnoi lungh ndorm zanc mbuo caangh laangh ziangh hoc yie mingh taux haaix bang maiv naau mingh. Bang maiv naau buangh ndo wuov muangx dienx taaih mienh nyei waac nyei lorqc. Loz dauh ndo wuov feix fin, feix fin dorh, ninh daaih muangx nyei waac. Naaiv buangh ziex dauh, naaiv gorngv taux naaiv norm wuic nyei oc, maaih ziex dauh zungv haiz oix mingh norm wuic. Mienh muoz, mbenc jienv oc, mbenc jienv yiem Janx-Zei Guoqv bung, ga'kaeqv lengc jeiv nyei Janx-Zei Guoqv bung oc, zipv duqv 400 doix hnangv, zungv mienh aengx oix mingh camv gorngv mv fungc aqv oc. Aengx zuqc se aengx maaih mienh oix bieqc se gorngv koi zipv nor hnamv daaih nziex haih benx 1000 doix nyei mv bei haih daaih oc. Mv baac se zipv duqv 400 doix hnangv, hnamv daaih oc. Liuz mv baac ih zanc caangh laangh jienv liuz aqv, mv baac Taiv deic nyei oc, mbenc jienv oc, mbenc jienv daaih wuic oc, caux jienv Laauv deic nyei mbuo yiem naaiv Taiv deic bung mbuo hnamv jienv gorngv haih maaih 100 doix mv bei oc. Hnangv naaiv nor mbenc jienv daaih oc, mangc gaax haaix dauh haih daaih wuic oc, mborqv deix nzaangc daaih mbuox yie mbuo oc. Mv gunv yiem Janx-Zei bung oc, yaac mborqv deix nzaangc daaih jiu tong bun yie mbuo hiuv oc. O, dongh wuov laah 100 doix dangh gaux mv bei lorqc. Zuqc jaa oc, 150 oc. Ndo wuov yie buatc ndiev Korea mienh zungv maaih ziex doix gorngv daaih. Aengx caux jienv ndo wuov, Cien Bung Nutv wuov, yie mingh gaax taux ninh biauv mingh lorqc, mv baac mv duqv buatc ninh. Yie hnamv daaih ninh mingh, ninh maaih ndo wuov gong nyauv mingh zuqc diuh norm saengv mingh. Deix nyei wuov hnoi buatc ninh nqaapv fangx daaih yiem jienv cie ndaauv gu'nguaaic. Ninh mingh diuh norm saengv nor mv duqv buangh ninh. Ninh benx yietc dauh mbuo nyei FC naaiv mv duqv buangh ninh haiz ga'fitv deix lorqc. Mv baac se laengz zingh weic zuqc ninh gorngv ninh mbenc jienv mingh norm wuic nor maah. Daux gaux weic deix ninh jangc dorn nor ninh gorngv. Mv zuqc daux gaux weic lorqc, daaih yiem meih ganh oc, yiem naaic Cien Bung Nutv meih ganh baeng jienv mingh nyei laah. Deix nyei oc, caangh laangh liuz, mv baac aengx oc daux gaux weic, oc daux gaux weic bun ninh mbuo haih yietc zungv duqv mingh wuic. Ok. Cien Bung Nutv ninh daaih รายงานตัว O, zengc nyei, ninh รายงานตัว ninh gorngv laah, รายงานตัวแล้วค่ะ 2-3 วัน มาเที่ยวประเทศลาว ยังไม่ได้กลับเลย O, ninh se yiem Laauv Guoqv oc, ninh se yiem Laauv Guoqv. Meih mingh Laauv Guoqv njaaux mv mbuox deix yie mbuo, yie mbuo mv baac mingh nyei niaa. Laah, ninh mbuo deic-bung kouv loc koi, Laauv Guoqv deic-bung koi, ninh mbuo koi lomh mv douc mingh. Mbuo mbenc jienv deix hnoi mbuo mv baac haih mingh buangh mbuo nyei dienx taaih nyei mienh yiem haaix bung mv baac maaih camv laanh nyei, maaih camv laanh nyei. Zeiz nyei, zeiz nyei. Hnangv nor mbuo deix hnoi mbuo mingh lorz yiem Laauv deic nyei mienh muoz oc. Hnangv naaic nor. Ok, hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh yie waac caux mienh muoz aengx gaax maaih deix hnyouv jiu tong oc. Se gorngv mienh muoz haiz nor, buatc ndo wuov lai jien fin-saeng nyei mba'nziu dongz duqv seix nyei, weic zuqc ninh gengh yietc dauh jorm hnyouv haic yaac dengv taux naaiv cai-doix nyei wuic. Mv gunv benx yiem Taiv deic fai yiem Việt Nam yaac gengh bangc ndo wuov lai nyei qaqv camv nyei. Buatc lai yaac zoux gong เต็มที่ yiem wuov wuic gu'nyuoz gengh longc hnyouv haic, tengx jienv zaangv wuic nyei gong nor, longc hnyouv. Mienh muoz-doic, zeiz nyei, mbuo duqv camv hnyangx aqv, maiv duqv buangh doic. Liuz nor ih hnyangx gengh mbenc jienv oix bun ninh cuotv. Mv baac yietc nyungc mbuo qiemx zuqc daux gaux camv haic se yiem Janx-Zei Guoqv. Mv hiuv duqv gorngv hungh jaa haih nqoi nzuih bun mbuo mingh koi wuic yiem domh zuangx dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux hnangv yiem Hà Nội wuov hnyangx nyei fai. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem Janx-Zei Guoqv nyei deic-bung naaic ninh mbuo hungh jaa zoux gong gengh nyauv haic. Mv baac mbuo sienx gorngv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo Tin-Hungh guon nyei gaengh baamh mienh mv haih koi mv nqoi. Se gorngv Tin-Hungh koi nyei gaengh baamh mienh oix guon mv baac mv haih guon mv jienv. Hnangv nor mbuo yietc zungv qiemx zuqc daux gaux oc. Liuz aeqv, yiem Taiv deic nyei wuov deix, duqv camv hnyangx aqv, mv duqv buangh mienh muoz doic, yaac haiz jangx taux mbuo nyei. Ih hnyangx laai aac, se gorngv benx duqv nor, mbuo mingh koi yiem Việt Nam ziangx liuz, jiex yiem Taiv deic koi ziangx wuic liuz nor, yie mbuo i hmuangv haiz oix mingh nziaauc deix mienh muoz, fai mingh nziaauc deix janx-dorngx nor, meih oix zuqc mbenc jienv jaaiv ngaengc nyei nyiex yie mbuo dorh yie mbuo bieqc cuotv fai. Ok, oix mingh mangc deix mienh muoz la'haaix orqc. Ok, se mbenc jienv hnangv nor gorqv-kaeqv mbuo longc diqv dien ziangh hoc caux mienh muoz jiu tong dangh oc. Orqc, mbuo mv nangc duqv maaih qangx duqv jiu tong caux mienh muoz. Wuov, ชมพูนุช gorngv gorqv-kaeqv aac, daaih mv mbuox yie, yie mv duqv yiem biauv zipv meih niaa nor. Weic zuqc ndo wuov laah, ndo wuov nyungc gong nor mv haih mbuox ndaangc, mingh siepv haic. Weic zuqc ndo wuov, wuov dauh ndo wuov พิทักษ์ yie mbuo auv ong heuc พิทักษ์ ตั้งทวีเกียรติ nor, ndo wuov naaiv ninh duqv nzuonx seix, naaiv hoqc hanc zaang nyei mingh, mbenc, yie naaic se mbenc ziangx, naaiv maaih deix ziangh hoc naaiv mingh lorz ziex norm ziex norm biauv nyei mienh dongh ninh mbuo muangx dienx taaih naaiv. Dauh baav mv baac ninh mbuo mv duqv mingh ninh mbuo biauv mv baac ninh mbuo daaih lorz mbuo longx haic. Haaix dauh daaih lorz mbuo, haaix dauh daaih lorz mbuo. Naaiv yie cuotv gorngv waac ninh gorngv, Ih, dangh naaic cuotv dienx taaih wuov niaa naaiv, haiz ninh mbuo gorngv mbuox. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Naaiv m'dauh orqc, Dina ninh gorngv daux gaux weic deix yie mbuo, yie mbuo mv baac hnamv jienv oix mingh wuic nor orqc, hnangv naaiv nor liuz. Naaiv dauh เชื้อศักดิ์ ninh gorngv, Ov, cai doix wuic mbenc yiem haaix norm จังหวัด oc? Yiem Zingh Haiv oc, yiem Zingh Haiv, Zingh, wuov แม่สาย orqc, wuov ศิลามณีรีสอร์ท wuov orqc, hnangv naaiv nor oc. Liuz aengx caux jienv naaiv mienh muoz orqc, dorh liuz laauv guo liuz aengx caux jienv dauh Meix Lai ninh gorngv, Ov, longx haic aqv, hnamv jienv aengx oix mingh buangh fin-saeng mbuo yiem wuov cai doix wuic oc nor orqc. Meix Lai fiev daaih aengx caux naaiv dauh Lai Lai ninh gorngv, Laengz zingh duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo orqc. Maaih dauh laai ih zanc yie buatc naaiv, maaih dauh naaiv wuov heuc Kaeqv Wangc orqc, ninh yiem naaiv. Laengz zingh oc. Caux dauh Feix Sai Deix naaic yiem naaiv. Siqv Mei Daan ninh gorngv, Ov, fin-saeng aac, dauh dauh lauh yiem longx nyei fai orqc? Ov, laengz zingh oc. Mv deix naaiv yiem Janx-Zei deic-bung lorqc. Dangh naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh. Kaeqv aac, yiem naaiv Kaeqv aac, yie yiem Zingh Maix loh Kaeqv aac, yie nitv fatv maix loh. Baac Kaeqv gorngv, mbenc jienv aqv oc. Ninh mbenc hiuv mv hiuv, daaih mbenc norm wuic, mingh wuic, mingh wuic, mbenc jienv mingh cai doix wuic, mingh tengx jienv koi wuic orqc. Kaeqv tengx jienv koi wuic. Liuz naaiv dorh Meix Zou Paatv orqc, yaac fiev daaih gorngv, Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun orqc. Aengx caux jienv naaiv dauh Muangx Guangv orqc, สกุล วรพัฒน์ se siang nyei oix daaih sienx Tin-Hungh orqc. Liuz naaiv deix caamx yie njaaux jienv Tin-Hungh nyei jauv, njaaux jienv Ging-Sou nyei jauv ninh liuz hnamv jienv siepv siepv naaiv ninh oix daaih caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh orqc. Naaiv dauh Muangx Guangv orqc, สกุล วรพัฒน์ oc, yiem Mungv Naan orqc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Liuz aengx caux jienv naaiv Yunh Ging oc, Yunh Ging Deix Sou ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Tov Ziouv ceix en ceix tengx jienv orqc, bun kuv fienx, zoux kuv fienx nyei gong oc. Hnangv naaiv nor. Laah maaih dauh Bungx Buv, Bungx Buv naaiv beiv orqc, ninh yiem Janx-Zei deic-bung lorqc. Hmuangv doic fai? Naaiv ninh gorngv hmuangv doic fai fin-saeng wuov aac, fin-saeng Gupv maah, ninh beiv lorqc. Ninh daaih ninh naaic daaih orqc, maiv daaih mbuo buatc nyei beiv. Taux dauh Baanh, Baanh Lai orqc, deix Bienh Lai beiv orqc, ninh gorngv, Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Ov, laengz zingh meih oc, laengz zingh meih. Caux dauh Zoih Guangv yiem naaiv nyei. Maaih dauh nor, yie hnamv daaih heuc Dutv Seng, ninh beiv se jaax benx fitv deix benx Janx-Lauv nzaangc laah. Fitv deix benx Janx-Lauv nzaangc daaih Dutv Seng beiv lorqc. Wuov Sen Fin, Sen Fin Gorx, Sen Fin Youz, mv baac Sen Fin Gorx daaih doqc wuov baan mienh orqc. Daaih Fin Sin Youz lorqc, ninh yiem naaiv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov hnoi meih dorh yie mingh meih biauv nyanc ndau wuov daau, mv zeiz ndaangc-fim caux mbopv zouv daaih kuv daic nyanc liuz hnangv la'kuqv. O, meih mbuo gorngv taux nyanc daau caux ndaangc-fim naaiv gorngv bun yie ngorc hnangv. Bung maiv lorz mv duqv. Hnangv naaiv nor, fin-saeng, naaiv norm hnyangx-dueiv oc, ziangx liuz wuic nor mingh mungv naaiv nor duqv nyanc aqv, duqv nyanc dau, duqv nyanc ndaangc fim yaac duqv nyanc mbopv aqv oc. Laaix muangx fuqv, yie mingh Kolaan duqv buangh ndau wuov muangx fuqv nyei oc, muangx fuqv Sic Baac Potv wuov. Mv nangc duqv gorngv waac camv weic zuqc gong tix mingh tix daaih ninh mv baac maaih gong camv lorqc, ninh tengx jienv norm yunh, norm yunh. Mbuo mv nangc duqv waac camv, duqv gorngv waac camv yaac hnamv daaih daaih hnoi maaih ziangh hoc daaih gorngv waac gauh camv deix. Mbuo mbenc jienv mingh wuic, koi norm ndau mbuo dienx taaih nyei muangx mienh, muangx dienx taaih nyei mienh nyei wuic. Hnamv daaih oix fin-saeng daaih, oix fin-saeng aac, yie mbuo oix koi norm wuic yiem ndiev Korng-Laan, yiem mingh Mungv Naan, yiem Zingh Hlaiv. Se gorngv fin-saeng daaih duqv nor za'gengh longx gorngv fu. Se gorngv mbuo ndaangc maah, mbuo ndaangc gaax ndau wuov nyei, yie haih zorqv ziangh hoc nyei fai? Laaix gaax hnangv nor, maaih dauh fai maaih mangc. Hnangv nor se mbuo longc deix ziangh hoc jiu tong caux mienh muoz hnangv nor oc. Mienh muoz liuz aqv, dangh mbuo da'nqaang daaih liuz aqv, ih muonz mbuo aengx juangc jienv maaih jauv dongh fin-saeng oix njaaux camv nyei, lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo buatc fin-saeng fiev jienv daaih gorngv cun-ziou nyei baeng nzauh. Hnamv daaih maaih baeng nzauh mv baac maaih cun-ziou nyei oc. Lungh ndiev mbuo maaih cun-ziou, maaih duih mbiungc nyei ziangh hoc, mv deix camv naaiv benx zuangx cun-ziou nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic nor njiec zuangx gaengh zuangx nyei cun-ziou. Mv baac mbuo mangc gaax ih hnoi fin-saeng njaaux nyei jauv gorngv taux cun-ziou nyei baeng nzauh maaih deix haaix nyungc oc. Hnangv naaic nor kaeqv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, tov fin-saeng lengc jeiv nyei norm leiz-baaix se maiv nyungc, maiv dauh dongh tov daux gaux weic, mv baac se mbuo daux gaux oc, daux gaux weic mienh muoz, daux gaux weic naaiv norm sai-doix wuic oc, gorngv haih maaih haih koi duqv yaac haih benx fuqv bun taux sai-doix oc, yiem ih hnyangx nyei hnyangx-dueiv oc fin-saeng. Laaix dangh mbuo fin-saeng dau dien cun-ziou joux waac mangc gaax, cun-gaeng hiuv nyei cun-ziou hnangv nor fih hnangv nyei fai? Yie mv nangc bieqc hnyouv norm joux waac oc laaix. Dangh fin-saeng jiez gorn nor, dangh fin-saeng oix porv mengh deix oc hnangv naaic. Mbuo daux gaux liuz, jiez gorn juangc jienv ndau wuov kauv hoqc ih muonz nyei gong-bou. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh, haaix zanc yie mbuo gorngv duqv waac mbui, haaix zanc yie mbuo haih jiez sin, yie mbuo nyei buonv-sin, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc corc gapv nzoih nyei, mv maaih yietc nyungc dingx laaih, yaac mv maaih yietc nyungc dongh wuov dingh njiec mv zoux gong. Hnangv naaic yie mbuo ceng meih aqv. Cuotv liuz bangc meih kaux meih, yie mbuo zungv maiv lamh bangc maiv lamh kaux haaix ndau. Ih muonz yaac duqv longc hnyouv haic buangh mienh muoz doic, yiem Janx-Laauv, Janx-Taiv nyei, Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun ziex dauh yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac haih bueix njormh, yaac haih nyie yiem Taiv deic, Laauv deic caux Janx-Zei Guoqv fai yiem Faah Guoqv fai yiem Zong Guoqv nyei, yaac duqv Tin-Hungh beu goux jienv ninh mbuo ziangh hnoi hmuangx aqv, duqv buoqc zaangc Ziouv liuz yaac hmuangx njiec hitv domh nzoih aengx juangc jienv zipv hoqc Ziouv nyei cong-mengh waac, zipv hoqc Ziouv nyei orn hnyouv nyei waac bun taux yie mbuo baamh mienh, dongh yungz yie mbuo nyei hnyouv, yungz yie mbuo lingh wuonh nyei cong-mengh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc yie caux gorx-kaeqv caux laai yie mbuo dauh benx Ziouv nyei bou, maaih qangx yie mbuo zoux yie mbuo nyei gong-bou mv taux daauh, maaih qangx yie mbuo bungx ndortv ziex nyungc, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv bangc meih kaux meih dorh jienv yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, bun yie mbuo haih benx maaih lamh longc nyei jaa-sic yiem Ziouv nyei nza'hmien, yaac yiem naaiv mienh muoz doic nyei nza'hmien oc. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei, ih muonz yiem ziex norm guoqv nyei, maaih nzieqc nzingx hnyouv juangc jienv hoqc hiuv taux cun-ciou nyei baengh nzauh. Ziouv Tin-Hungh zeix yie mbuo daaih, meih gengh hiuv duqv yie mbuo nyei nqorngv-famv, hiuv duqv yie mbuo nyei sin zaangc longx haic. Maaih ziex nzunc ziex kang yie mbuo buangh nyei, yie mbuo yaac mv hiuv. Mv baac Ziouv ganh zungv tengx yie mbuo hingh jiex nzengc mingh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo juangc jienv hoqc nyei houx-dauh oc. Dor-ziec haic Ziouv, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm laengz zingh Meiv Guoqv nyei mienh muoz jiez sin daaih mbienx jienv yie mbuo oc. Liuz aeqv, meih mbuo yiem ganh norm guoqv nyei, a'hneiv haic meih mbuo corc zeiz mv gaanv jienv faaux coux bueix njormh mv baac aengx bun deix ziangh hoc caux yie mbuo i buo dauh ndau wuov juangc jienv jiu tong. Nor gorx-kaeqv yie taan duqv fai? Yie share duqv fai? Ok, ok. Ok, mbuo juangc jienv mangc taux maaih camv nyungc baengh nzauh, mv baac yie dorh mbuo mangc taux cun-ciou nyei baengh nzauh. Yietc nyungc nor, hiuv duqv gorngv mbuo juangc jienv hoqc daaih duqv camv, duqv hlaax baav nyieqc gorngv taux norm hoc-dauh. Liuz nor, yie muonz gorngv taux cun-ciou nyei baengh nzauh jiex mingh wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc yietc norm leiz-baaix yietc norm hoc-dauh, yietc norm leiz-baaix hoqc yietc norm hoc-dauh, bun mbuo hoqc taux naaiv baengh nzauh nyei jauv ziangx liuz mbuo haih bieqc ganh norm hoc-dauh oc. Baengh nzauh nyei jauv hnangv yie gorngv nor, mv zeiz mbuo haaix dauh oix buangh, mv baac maaih camv nyungc zoux bun mbuo buangh. Liuz nor mbuo gorngv taux yietc hnyangx se maaih ndo wuov biei gueix fai ndo wuov biei cun. Hnangv nor yiem yietc norm yietc norm, Meiv-Guoqv nyei waac heuc season, yiem yietc norm yietc norm season, maaih nyungc baav haih benx cuotv zoux bun laanh baav mienh maaih baengh nzauh. Liuz yie dorh mbuo mangc taux cun-ciou nyei baengh nzauh, se gorngv taux haaix nyungc zoux cuotv fai haaix zanc mbuo haih buangh zuqc mv deix jauv. Mv zeiz dauh dauh buangh, mv baac maaih mienh buangh zuqc ninh mbuo yaac mv hiuv. Meiv-Guoqv nyei waac heuc seasonal affective disorder, fai ndo wuov buangh zuqc yietc cun yietc cun nyei, yietc norm gorng nyei jauv-louc dongh zoux bun laanh baav mienh butv cuotv baengh nzauh. Naaiv maaih camv nyei, mv zeiz dauh dauh ndie-sai ninh mbuo haih zaah duqv cuotv. Mv zeiz dauh dauh ndie-sai ninh mbuo bieqc hnyouv taux cun-ciou nyei baengh nzauh. Yie dorh mbuo mangc deix liuz aeqv, bun mbuo jangx mangc gaax mbuo ganh yietc hnyangx guinh jienv mv deix ziangh hoc jorm namx nyei jauv mingh naaiv, haih buangh zuqc, mbuo ganh haih buangh zuqc nyei fai? Fai ganh dauh haih buangh zuqc? Yiem Meiv-Guoqv nor, mienh buangh zuqc baengh nzauh nyei jauv yiem naaiv cun-ciou nyei baengh nzauh naaic gauh camv ganh norm guoqv. Gauh camv ganh norm guoqv. Naaic se yiem deix mbuo yiem nyei dorngx dauh ninh nziaaux jorm, nziaaux namx, nziaaux laangh nyei jauv haih zoux bun mienh buangh zuqc hnangv naaic. Cun-ciou nyei baengh nzauh se gauh camv benx cuotv yiem tiuv jorm namx, caux ndo wuov tiuv cun-ciou, caux tiuv mbiungc nziaaux. Liuz aeqv, hnangv yiem meih mbuo ganh norm guoqv nor, dongh wuov duqv mba'hnoi gauh camv nyei mienh nor se mv nangc buangh zuqc mv deix cun-ciou nyei baengh nzauh. Mv baac maaih deix nzauh heix nyei jauv yiem cun-gaeng. Mbuo hiuv duqv gorngv taux norm cun, mbuo nyei liangx-ndeic nyei gong-bou benx cuotv hniev aqv, mbuo zuqc zaqv liangx aqv, mbuo oix zuqc zoux gong beqv aqv nor, maaih mienh ninh mbuo nzauh heix. Maaih mienh nzauh gorngv, ih hnyangx aeqv, nzauh loh. Maaih deix nzauh heix mv maaih mbiungc njiec. Maaih deix nzauh heix ganh nyei buonv-sin mau, ganh nyei buonv-sin maiv henv, maiv haih ndo wuov mingh zoux mv duqv liangx-ndeic nyei gong, benx hnangv wetv ndau, yie buatc yiem Janx-Zei Guoqv maaih deix mienh mv maaih ngongh, mv maaih ngongh tengx laih lingh daaih liuz aeqv, m'sieqv dorn wuov dauh mingh baav jienv ndo wuov nyei lingh jaang fai mingh baav jienv wuov, tov zuiz yie corc mv hiuv duqv ninh nyei mbuox, dongh wuov mbuo laih lingh nyei jaa-sic liuz aeqv, dorh nqox mingh benx ngongh tor mingh wuov ndaangc mingh div ngongh nyei qaqv, ndo wuov baeng hlaang, auv nqa'haav ndo wuov nyei zaangv jienv laih ndau nyei jaa-sic wuov. Nor maaih deix mbuo jomc kouv daaih mv maaih ngongh tengx mbuo laih lingh, nqox oix zuqc div ngongh mingh laih lingh. Maaih deix ndo wuov domh mienh gox daaih, fu'jueiv mv yiem, fu'jueiv njiec mungv mingh zoux gong, fu'jueiv leih domh mienh fai dongh wuov ndortv maengc buangh zuqc sic daaih, fu'jueiv duqv leih maengc, leih mv norm baamh gen mingh, liuz zoux bun domh mienh nzauh heix. Hnangv naaic, cun-ciou nyei baengh nzauh maaih camv nyungc nyei zoux bun zoux liangx zoux ndeic nyei mienh maaih deix nzauh aqv, hniev hnyouv aqv, maiv hiuv duqv haaix norm hnangv haaix nor haih jiex duqv mv norm cun, weic zuqc laangz zaangc mienh maaih hmuangv doic, maaih saeng-kuv, maaih camv nyungc, ndau wuov maaih deix maaih bou, butv-zoih mienh maaih bou liuz nor mbuo yaac mv nzauh, maaih nor gauv nor beic wuov deix nor mbuo yaac mv nzauh aqv. Mv baac dongh wuov jomc kouv nyei mienh aqc duqv jiex, nza'heix zuangx ga'naaiv nyanc mv gaux, nza'heix ndau wuov zuangx mbiauh, zuangx maeqc mv gaux maaic mv gaux nyanc. Maaih deix liemh mv maaih ndau-touv daaih ndau wuov zuangx ga'naaiv, oix zuqc bangc mienh mingh gaav mienh nyei. Hnangv naaic, taux yietc cun yietc norm yietc norm cun-gaeng, yietc norm yietc norm cun-gaeng naaic zoux bun laanh baav mienh nzauh duqv kouv haic. Zoux bun ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih mbenc duqv hingh. Aav dangh ndau wuov mbuo zuangx ga'naaiv njiec ndau, mbiauh cuotv daaih, yaac qiemx zuqc ziangh hoc mingh gaatv fai zinh ndaangc nor japv. Ih zanc nor buatc mienh muoz mv japv aqv, buatc mienh muoz mingh gaatv. Maaih camv yiemc gong-bou, camv baan gong-bou, zoux bun mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, zoux nyanc zoux hopv nyei mienh nzauh camv. Maaih deix nzauh daaih za'naaic butv baengc, butv benx ndau wuov baengc nzauh mingh. Mv gaengh taux gong-bou, mv gaengh taux cun-ciou, mv gaengh taux, mv baac mbuo jaax-nziouv hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv, zoux bun mbuo bueix mv njormh, zoux bun mbuo nyanc hopv nyei jauv yiem mbuo nyei buonv-sin aqc njiec, zoux bun ga'sie morc hnaangx nyei jauv maiv doix-diuc, kouv nyei qangx bun taux ziex dauh mienh yiem mv norm ziangh hoc. Cun-ciou nyei baengc nzauh se ndau wuov hnangv yie gorngv nor gauh camv, benx cuotv yiem tiuv jorm namx, tiuv ndau wuov nziaaux, benx yiem i suiv gorng. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor se yiem naaiv 4 hlaax mingh taux 3 hlaax. Yiem yie mbuo nyei saengv, naaiv Washington saengv, maiv nangc duqv zipv mba'hnoi camv ndongc ganh norm saengv, beiv hnangv California saengv. Yie mbuo duqv nziaaux namx fai nziaaux laangh gauh lauh gauh ndaauv ganh norm saengv. Hnangv yiem Alaska nor yaac fih hnangv nyei, ziangh hoc maaih qangx nor yaac lungh hnoi ndaauv, ndaauv gau maiv haih, ndau wuov mv gunv ndaamv muonz aqv, caux buatc mba'hnoi yiem jienv gu'nguaaic. Lungh lamh njang aqv, mba'hnoi caux zeiz yiem jienv gu'nguaaic. Mv deix yaac dongh zoux bun mienh qiemx zuqc njormh wuov deix wuov ninh mbuo mv haih duqv njormh. Yie mingh nziaauc Alaska yie ziex nzunc nor, mbuo daaih oix zuqc maaih deix oix zuqc mangc ziangh hoc bueix njormh hnangv. Mbuo ndau wuov nyei se gorngv mbuo bangc mba'hnoi nor, mba'hnoi ninh daaih yiem jienv gu'nguaaic m'nqorngv-baengh liuz wuov, mv baac zungv hmuangx lauh haic aqv, horpc zuqc bueix njormh aqv. Zoux bun dauh baav mienh ninh mbuo gengh kouv, dongh wuov yiem mv gaengh guenx wuov deix ziangh hoc maiv haih tiuv puix mbuo nyei buonv-sin, zoux bun mienh maiv haih duqv njormh liuz, ninh mbuo benx cuotv baengc nzauh. Yiem naaiv i suiv gorng caux lungh juangv gorng gauh camv se yiem 4 hlaax mingh lorz 3 hlaax 4 hlaax. Yiem dongh wuov mv duqv zipv mba'hnoi camv nyei saengv nor, mienh butv baengc gauh camv. Yiem mv norm qangx mienh butv baengc nzauh gauh camv. Yiem ndie-dorngh, yiem ndie-sai biauv naaic maaih baengc mienh gauh camv jiex. Liuz aeqv, dongh butv baengc nyei mienh yiem mv norm qangx yaac butv duqv gauh lauh, cingx daaih haih longx. Dongh ninh mbuo mingh bueix yiem domh ndie-dorngh, domh ndie-biauv nor, ninh mbuo yaac yiem gauh lauh. Dinh hnoi yietv jiex liuz naaiv i suiv gorng fai lungh juangv gorng, dongh maaih mba'hnoi cuotv daaih ziux njang nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo duqv cuotv ga'nyiec nziaauc, duqv mingh jiu tong jiex naaiv jiex wuov, duqv zipv mba'hnoi nyei douz, zoux bun nzauh nyei jauv zoqc jienv zoqc jienv zoqc jienv njiec. Liuz aeqv, yiem ndie-sai biauv butv baengc nyei mienh yaac duqv, yietv duqv buatc mba'hnoi nyei njang zoux jiez gorn longx jienv longx jienv faaux. Liuz aeqv, maaih baengc nyei mienh aengx ndau wuov, aengx gauh zoqc hnangv naaic. Cingx daaih Meiv Guoqv nyei ndie-sai ninh mbuo zaah baengc nyei mienh ninh mbuo cingx daaih ndau wuov nyei benx cuotv mv norm mbuox daaih oc. Ndau wuov nyei mbuo mienh nyei waac daaih, yie zorqv daaih faan daaih longc benx cun-ciou baengc nzauh. Dongh cun-ciou goiv yienc nyei ziangh hoc maaih deix benx hnoi gauh ndaauv. Mbuo nyei lungh hnoi zanc ndaauv gau, lungh muonz zanc nangv. Liuz aengx maaih qangx aengx tiuv daaih, lungh muonz hnoi, muonz ndaauv hnoi nangv. Lungh hnoi, mba'hnoi ziux njang nyei ziangh hoc ninh zoqc liuz, yiem hmuangx nyei qangx naaic ninh gauh ndaauv. Hnangv nor maaih deix mienh ndau wuov hnoi ndaauv muonz nangv, muonz ndaauv hnoi nangv, zoux bun laanh baav mienh benx cuotv baengc nzauh. Naaiv se ei mba'hnoi ziux njang bun taux mbuo baamh mienh. Mba'hnoi nyei njang se longc jienv haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Mv daan bun taux ndau wuov gaeng-zuangx, mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih mba'hnoi nyei douz ziux nor, gaeng-zuangx gengh camv haic, maiv haih hlo, gengh maiv haih hlo. Tin-Hungh zeix daaih nyei mba'hnoi mv daan tengx zaangv jienv norm mbuo yiem norm lungh ndiev naaiv caux nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei maaih yietc nyeic guinh, meih yiem meih nyei dorngx, yie yiem nyei dorngx, meih maiv nziangc yie, yie maiv nziangc meih. Mv baac mba'hnoi nyei douz za'gengh tengx duqv mbuo camv haic, tengx gaeng-zuangx, tengx mbuo baamh mienh mangc njang mangc duqv buatc caux duqv zipv orn-lorqc hnyouv. Maiv duqv zipv mba'hnoi nyei douz fai maiv duqv buatc mba'hnoi njang nor, zoux bun dauh baav mienh nyei maengc kouv njiec, zoux bun ninh mbuo nyei maengc haiz hnangv jaax zuqc wuonx jienv nor, hnangv jaax zuqc wuonx jienv loh nor. Hnangv nor ninh mbuo duqv zaah daaih taux bieqc loh nyei mienh, dongh wuov benx zuiz-mienh, dorh mingh wuonx loh, yiem loh-hmuangx wuonx ziex ziepc hnyangx nyei. Maaih deix naaic mv duqv buatc mba'hnoi nyei njang weic zuqc ninh mbuo gengh zoux zuiz daaih ba'laqc hniev jiex ndaangc mingh, zoux orqv nyei sic ba'laqc hniev haic, ninh mbuo dorh mingh wuonx jienv loh-hmuangx, bun diqv dien douz mangc hnangv mv bun buatc mba'hnoi. Dongh mv nyungc zuiz-mienh nor, ninh mbuo yiem wuov naaic ninh mbuo gox siepv, ninh mbuo gox siepv, ninh mbuo yaac nzauh gauh camv liuz, maaih deix oix zuqc daic yiem wuov loh weic nzauh daaih mv duqv buatc mba'hnoi, mv duqv buatc ga'nyiec, mv duqv zipv ndau wuov ga'nyiec nyei njang, ga'nyiec nyei nziaaux, zoux bun bieqc loh nyei mienh maengc gauh nangv, pou-tong nyei. Maiv guoqv nyei waac hnangv jangx yie gorngv wuov, seasonal affective disorder naaiv ninh maaih camv nyungc benx cuotv bun taux mienh yiem mv norm hnyangx-jeiv fai yiem mv deix qangx. Dangh yie dorh mbuo mangc deix taux ndau wuov hnyangx-jeiv nyei jauv. Naaiv se benx ndau wuov janx waac, janx waac dongh wuov yie an deix baav Meiv Guoqv nyei waac weic zuqc maaih Meiv Guoqv nyei mienh caux yiem ganh norm guoqv nyei mienh dongh wuov mbuo mv gaengh haih doqc mienh nzaangc fai mv gaengh mbiaangc yiem mienh nzaangc, mv baac Meiv Guoqv nyei waac yietv buatc nor, o, meih mbuo tengx duqv mbuo bieqc hnyouv camv nyei. Maaih mienh yiem mv norm qangx nor ninh mbuo gengh nzauh duqv kouv hniev haic bun ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo ganh zungv mv bieqc hnyouv, maaih deix ninh mbuo hmuangv doic yaac mv bieqc hnyouv ninh mbuo. Se gorngv mbuo mangc taux mienh nyei nor, ndau wuov eix leiz se yiem dongh mv norm qangx naaic, ninh mbuo maaih dauh baav butv baengc nzauh daaih, ninh mbuo bueix njormh, bueix njormh camv. Bueix njormh hnangv haaix nor njormh yaac mv gaux. Liuz aeqv, maaih dauh baav mienh yiem naaiv lungh juangv gorng nor, pou-tong yiem lungh juangv gorng naaic mienh nyanc ga'naaiv gauh camv. Mbuo nyei buonv-sin oix nyanc hopv, zipv nyanc hopv, ngorc nyanc hopv gauh camv. Yiem naaiv lungh juangv gorng mbuo nyei buonv-sin, dongh wuov mienh ninh mbuo nyei hniev-soux jaa faaux naaic, daaih yiem naaiv ndau wuov nyei lungh juangv gorng. Mbuo nyei buonv-sin siou wuom, siou wuom, siou yiez, siou nyanc hopv nyei jauv gauh camv yiem naaiv lungh juangv gorng. Maaih weic hnangv nor zoux bun laanh baav mienh jaa hniev-soux camv. Weic yiem dingc bueix nyanc bueix nyanc bueix, ga'nyiec gaengh ka'ndau namx juangv daaih zoux bun mienh mv haih cuotv mingh yangh jauv, mv haih cuotv mingh cuotv qaqv, mv haih mingh sorngx qaqv, mv haih mingh zoux ganh nyungc. Hnangv yie mbuo nyei saengv nor maaih mbiungc camv nyei nor, zoux bun mienh yiem biauv daaih mv maaih hnyouv gong zoux aqv. Zouv ga'naaiv nyanc, lorz ga'naaiv nyanc, nyanc nyanc mangc TV bueix njormh, nyanc nyanc mangc TV bueix njormh. Hnangv nor zoux bun hniev-soux jaa faaux aqv, zoux bun nzauh nyei jauv corc aengx gauh camv hniev mingh. Zoux bun laanh baav mienh ninh mbuo ga'qiex beqv, nzauh nyei jauv zoux bun mienh ga'qiex beqv. Yiem mv deix qangx naaic ninh mbuo maiv maaih noic, ndau wuov nyei gaengh ka'ndau mangc haaix ndau yaac auv maengh maiv hmuangx nyei, mangc gaengh ka'ndau yaac kungx buatc maaih mbiungc fai maaih sorng, maaih dorngx baav naaic duih sorng, duih duqv hoz gau, duih daaih liemh maiv haih cuotv gaengh ndaangc. Koi, maaih deix koi gaengh zungv maiv haih koi maiv nqoi. Cuotv gaengh ndaangc mingh sorng dinh buangv nzengc, zungv maiv dorngx caaiv zaux, oix zuqc mingh wetv, oix zuqc mingh guaih, cenv guangc deix sorng liuz cingx daaih maaih jauv bun mbuo yangh jauv jiex mingh jiex daaih. Hnangv nor cingx daaih cun-ciou nyei jauv zoux bun baamh mienh maaih camv nyungc haic, la'nyauv nyei, mv mbienc nyei jauv. Zoux bun dauh baav mienh mv norm qangx naaic maiv oix mingh jiu tong caux ganh dauh. Mbuo oix yiem dingc nyei, yiem biauv sekv-sekv nyei hnangv, maiv oix caux mienh gorngv waac, maiv oix mingh buangh mienh muoz. Naaiv benx yietc nyungc baengc nzauh zoux bun mbuo, ninh mbuo nyei maaih mienh ninh mbuo haiz ganh nyei hnyouv huaang. Mv gunv maaih nzoih hmuangv doic, maaih nzoih ziex nyungc, mv baac zoux bun mbuo nyei hnyouv huaang, zoux bun mbuo nyei hnyouv ndoqc, zoux bun laanh baav mienh nyei buoz-zaux nyuiz, zoux bun ninh mbuo nyei buoz hniev, zaux hniev, m'nqorngv hniev, sin mun, ndau wuov buoz-zaux nyuiz haiz mbuo nyei buonv-sin naaic ganh haiz aqc duqv dorh ganh nyei buonv-sin. Mv deix naaiv pou-tong baengc nzauh hungh hec nyei nor zoux cuotv bun mbuo nyei buonv-sin hnangv nor. Nor dorh mbuo mangc taux cun-ciou baengc nzauh se haaix nyungc. Cun-ciou baengc nzauh se gauh camv se naaiv nyungc baengc nzauh benx cuotv yiem hnyangx dong cun-ciou tiuv ziangh hoc goiv yienc nzauh namx nzauh jorm nyei jauv. Maaih cun-ciou baengc nzauh nyei mienh hnyangx-hnyangx taux wuov norm qangx zoux bun wuov laanh mienh jiez gorn maaih taux hnyouv huaang nyei jauv, kuonx hnyouv nyei jauv aqv. Hnangv wuov zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, mbuo maaih dangh douz gaux, mbuo maaih ndau wuov mba'hnoi nyei douz gaux, ndau wuov nyei mv zuqc mba'hnoi nyei douz nyauv mbuo, mv baac nzauh heix gong-bou maaih deix duqv mba'hnoi camv jiex ndaangc yaac zoux bun mbuo nzauh, mv duqv mbiungc, mbiungc maiv njiec, mv maaih mbiungc njiec daaih ndau wuov yungz gaeng-zuangx fai fuqv ndau wuov gaeng-zuangx nor, zoux bun meih mbuo yaac nzauh aqv, zoux bun zoux liangx ndeic nyei mienh yaac nzauh. Mbiungc ba'laqc camv cung yaac zoux waaic mbuo nyei gaeng-zuangx, mbuo yaac nzauh. Mbiungc ba'laqc zoqc haic fai buangh zuqc ndau wuov nyei lungh haanz nyei gorngv yaac jaa gauh nzauh. Hnangv naaic mbuo baengc nzauh nyei jauv ninh daaih guinh jienv mingh nyei. Mv norm cun, mv norm ciou ziangx liuz, mv norm hnyangx mbuo duqv siou nzoih mbuo nyei gaeng-zuangx daaih hitv kuonx njien-youh loh, mbuo duqv nzoih nyungc-nyungc aqv. Aengx guinh jienv mingh ziangh hoc aengx fatv deix taux gong-bou beqv nyei ziangh hoc, mbuo yaac fih hnangv nyei aengx hnangv nor nzauh jienv mingh aqv. Naaiv se ndau wuov cun-ciou nyei baengc nzauh nor, gauh camv aeqv, daaih hnyangx-hnyangx nyei benx cuotv. Mbuo ganh maaih deix m'jangc dorn, mbuo samx mangc gaax mbuo ganh nyei auv-jueiv yiem mv norm qangx fai mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv wuov laanh mienh hnyangx-hnyangx taux lungh juangv gorngv fai i suiv gorngv fai taux mbuo gong-bou beqv nyei gorngv taux zoux bun dauh baav mienh nzauh nor, mbuo ganh ging hnyouv mbuo haih hiuv duqv liuz aeqv, mbuo haih mingh lorz ndie-sai, ndie-sai haih tengx mbuo zaah, yaac maaih nyungc baav haih tengx duqv mbuo. Aav dangh yie dorh mbuo mangc deix taux naaiv, yie oix tiux gaanv jienv mingh bun haih gorngv duqv ziangx ndau wuov yietc norm houx-dauh liuz aeqv, mbuo mv zuqc aengx borqv ndaauv mingh ganh norm leiz-baaix wuov nyungc. Haaix dauh haih benx cuotv ndau wuov cun-ciou baengc nzauh? Cun-ciou nyei baengc nzauh hungh hec nyei benx cuotv bun mbuo laanh laanh mienh. Mv baac gauh camv nor benx cuotv bun m'sieqv dorn oc. Dongh benx m'sieqv dorn nyei mienh zipv cun-ciou nyei baengc nzauh gauh camv m'jangc dorn. Weic zuqc m'sieqv dorn guaax hnyouv camv nyungc haic. M'sieqv dorn ndau wuov mv gunv deix baav fai-fiuv nyei sic mv baac guaax hnyouv ninh mbuo, hniev hnyouv ninh mbuo. M'jangc dorn se haih ndau wuov bun jaiv haih bun dunx, ninh mbuo haih zorqv yietc nyungc yietc nyungc an yietc norm qongx, yietc nyungc sic an yietc norm qongx, yietc kang jauv-louc an yietc norm qongx. M'sieqv dorn mv haih zorqv daaih zorpc nzoih, nyungc-nyungc zorpc nzoih yiem ninh nyei nqorngv-famv. Weic hnangv nor m'sieqv dorn guaax hnyouv yiem yiemc gong, kang kang gong, ziex nyungc jauv-louc, zoux bun m'sieqv dorn benx cuotv cun-ciou nyei baengc nzauh gauh camv m'jangc dorn. M'jangc yaac haih benx nyei, mv zeiz gorngv mv benx, mv baac pou-tong naaic gauh zoqc deix m'sieqv dorn wuov nyungc. taux jorm-namx fai taux nziaaux-namx nyei ziangh hoc tiuv nor, maaih laanh baav m'jangc dorn haih zoux ei fai ninh mbuo haih tiuv ei cun-ciou nyei nziaaux liuz hniev ndongc m'sieqv dorn. M'jangc dorn se pou-tong se daaih ndau wuov nyei gaengh ka'ndau nyei gong ninh daaih zoux nyei. M'sieqv dorn yaac zoux nyei lorqc, mv baac m'jangc dorn ninh nyei gong-bou se gauh camv se cuotv ga'nyiec maengx. Hnangv naaic nor ninh se haih duqv maaih camv nyungc tengx bun ninh jaiv nzauh nyei jauv gauh heng deix m'sieqv dorn. Maaih deix ziangh hoc ndaauv nangv yiem lungh hnoi caux lungh muonz nyei jauv yaac haih zoux cuotv ndau wuov nzauh nyei baengc, hnangv mbuo duqv juangc jienv gorngv jiex daaih wuov nor. Cun-ciou baengc nzauh se gauh camv benx cuotv bun mienh hnyangx-jeiv yiem 15 mingh lorz 55 hnyangx nyei dorngx. 15 mingh lorz 55 hnyangx nyei dorngx. Naaiv se ninh mbuo zaah taux Meiv Guoqv nyei baengc mienh hnangv. Ganh norm guoqv nyei baengc mienh, ganh norm guoqv nyei mienh se m'nziex hnyangx-jeiv caux naaiv Meiv Guoqv nyei mv nangc doix, mv nangc fih hnangv. Ninh mbuo gorngv mienh nyei hnyangx-jeiv 55 hnyangx faaux maengx nor, ninh mbuo benx nyei baengc nzauh gauh zoqc deix aqv. Weic haaix diuc gauh zoqc? Ninh mbuo nyei buonv-sin jiez gorn guenx. Ninh mbuo ndau wuov nyei yiem 15 hnyangx mingh lorz 55 hnyangx naaic mbuo zungv maaih liuz 30 hnyangx, 40 hnyangx nyei dorngx. Yiem naaiv gu'nyuoz mbuo ganh hoqc hiuv, hoqc zorc, hoqc tiuv. Daaih maaih deix maaih nyei, yietv taux wuov norm cun, taux wuov norm gorng nor ninh daaih maaih deix nyei mv baac mv ndongc haaix hniev weic zuqc mbuo guenx jienv guenx jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo tiuv deic-bung suiv dorngx, suiv dorngx mingh ganh norm deic-bung dongh wuov mbuo mv gaengh guenx wuov norm deic-bung nyei cun-ciou nziaaux nor, yaac haih buangh zuqc nyei. Maaih mienh benx cuotv nyungc baav baengc nzauh weic zuqc hmuangv doic benx jiex naaiv nyungc baengc nzauh. Cun-ciou nyei baengc nzauh se gorngv mbuo nyei domh mienh diex maac ninh mbuo daaih benx maaih guenx, maaih jienv daaih nor, maaih deix fu'jueiv fai gu'nguaaz-fun ninh mbuo yaac haih benx zipv yiem nziaamv-saqv nyei jauv nzipc jienv naaiv cun-ciou nyei baengc nzauh mingh. Haaix nyungc zoux bun maaih cun-ciou nyei baengc nzauh? Haaix nyungc zoux bun maaih cun-ciou nyei baengc nzauh? Ndie-sai corc zaah jienv nyei maaih camv nyungc ninh mbuo haih gorngv duqv cuotv mv baac ninh mbuo mv za'gengh hiuv duqv toux, mv gengh hiuv duqv nzengc. Se yietc nyungc hiuv duqv gorngv tiuv ziangh hoc ndaauv nangv jorm namx nyei nziaaux zoux bun mienh haih benx cuotv naaiv nyungc cun-ciou nyei baengc nzauh. Gauh camv nor ndie-sai funx gorngv naaiv deix baengc benx cuotv bun mienh se weic mba'hnoi nyei jorm fai mba'hnoi nyei douz. Maaih deix naaic duqv zipv mv gaux, maaih deix duqv zipv ba'laqc camv cung mingh haiz yuoqv gau, jorm gau, haiz zuov mv duqv taux ndau wuov laangh deix nyei ziangh hoc taux aqv. Ba'laqc jorm ba'laqc yuoqv cuotv mingh liemh cuotv gaengh ka'ndau yaac cuotv mv duqv. Oix zoux deix haaix nyungc yaac maiv haih zoux, oix zuqc zuov mba'hnoi ndau wuov nyei laangh deix zuov mba'hnoi ndortv kuotv mingh. Mbuo gorngv, mbuo mienh waac gorngv mba'hnoi ndortv kuotv. Zien-zien mba'hnoi maiv maaih kuotv ndortv, maiv maaih yietc norm kuotv bun mba'hnoi ndortv njiec mingh liuz aqv, aa deix mba'hnoi aengx yiem ganh norm kuotv cuotv maiv maaih. Aengx mbuo longc guenx loz-hnoi nyei waac gorngv ndau wuov nyei mba'hnoi ndortv kuotv, weic mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo nyei lungh ndiev guinh daaih zoux bun mbuo yiem nyei dorngx peux pien mv duqv buatc mba'hnoi. Mbuo za'naaic longc guenx joux waac mv baac maiv haih tiuv mi'aqv orqc. Se ndau wuov mba'hnoi ziux ganh bung liuz, ziux mv zuqc mbuo nyei wuov bung lungh ndiev, zoux bun laangh liuz bun mienh bangh norm qangx cuotv daaih gaanv jienv liuc leiz camv nyungc gong, liuc leiz nyungc baav gong. Naaic yaac fih hnangv nyei haih maaih deix zoux bun mienh duqv zipv mba'hnoi ba'laqc camv jiex ndaangc, ninh mbuo ziouc haih maaih nzauh nyei jauv. Maaih ziex yiemc guai nyei fin-saeng caux ndie-sai corc zaah jienv naaiv deix baengc nyei oc. Ndau wuov nyei, dongh maiv duqv zipv njang fai douz gaux nyei mienh, haih bun buonv-sin maaih nyungc baav naaiv deix jauv-louc. Ninh haih la'nyauv taux m'nqorngv-famv nyei lorh gaeng fai m'nqorngv-famv nyei ziangh hoc. Gorngv taux cun-ciou nyei baengc nzauh benx cuotv se weic zuqc ninh la'nyauv taux mbuo nyei buonv-sin nyei lorh gaeng fai Meiv Guoqv nyei waac heuc body clock, body clock, se Tin-Hungh mbenc daaih yiem mbuo nyei buonv-sin. Taux ziangh hoc nor mbuo ganh haiz m'zing nyuiz, haiz oix njormh ni. Naaiv mbuo nyei buonv-sin nyei lorh gaeng fai buonv-sin nyei nqorngv-famv tengx mbuo ging jienv gorngv taux ziangh hoc aqv oc, hitv kuonx aqv. Liuz zoux bun mbuo m'zing nyuiz, zoux bun mbuo nyei sin oix zuqc guon njiec, zoux bun mbuo nyei sin hitv njiec. Naaiv mbuo nyei buonv-sin nyei lorh gaeng, jorm namx nyei jauv, ziangh hoc nyei jauv naaic haih tiuv zuqc, la'nyauv zuqc mbuo nyei nqorngv-famv nyei gaeng. La'nyauv taux nqorngv-famv, ndo wuov bungx cuotv nyei ndie, ndo wuov weic zuqc yietv la'nyauv taux nqorngv-famv nyei bueix njormh nyei jauv, mbuo nyei lorh gaeng fai mbuo nyei body clock naaiv, zoux bun nqorngv-famv bungx ndie, liev ndie cuotv bun buonv-sin nyei jauv maiv doix-diuc. Ninh la'nyauv zuqc yietc nyungc nqorngv-famv nyei zoux gong nyei jauv, Meiv Guoqv nyei waac heuc serotonin. Yie duqv mbuox jiex mienh muoz nyei, mbuo duqv haiz jiex mv joux waac nyei, mv baac aengx gorngv nzunc. Naaiv ndo wuov serotonin se gunv taux mbuo nyei yietc dauh yietc dauh mienh nyei ga'qiex, caux mbuo kuic yiem hnyouv yiem nqorngv-famv nyei ndie. Buonv-sin oix zuqc bungx naaiv serotonin daaih gunv taux mbuo nyei ga'qiex. Se gorngv ninh ndo wuov nyei ba'laqc camv cung yaac maiv horpc, zoux bun mbuo nyei ga'qiex maiv doix-diuc. Ba'laqc zoqc cung yaac zoux bun mbuo nyei ga'qiex maiv doix-diuc. Benx yietc nyungc longx haic, longc jienv haic nyei ndie, dongh wuov nqorngv-famv oix zuqc liev cuotv daaih tengx buonv-sin. Ninh haih la'nyauv taux naaic. Hnangv naaic cun-ciou nyei baeng-nzauh nyei eix leiz se hnangv haaix nor? Zoux bun mienh hmien hmuangx, zoux bun mienh hnyouv nangv, zoux bun maaih mienh ga'qiex beqv. Maaih deix naaic yie gau mbuo gorngv haaix nyungc ninh fiem-fingx muonc daaih, mbuo ndo wuov gorngv haaix nyungc maiv nangc doix ninh nyei hnyouv, zoux bun ninh za'naaic butv ga'qiex mi'aqv. Zoux bun ninh ndo wuov nyei maiv haih zipv mv duqv, weic zuqc ninh nyei hnyouv daaih hniev mi'aqv, ninh nyei hnyouv nzauh kouv mingh aqv. Ninh nyei eix leiz zoux yie mi'aqv, hnangv dauh fu'jueiv nor, hnangv fu'jueiv mbuo yietv zoux hnyouv mv horpc ninh hnyouv nor, liemh zeih za'naaic nyiemv, liemh zeih nauc-nauc nyei, wuom-mueic piaaih-piaaih nyei, zoux bun mbuo domh mienh yaac haih maaih norm yie nyei eix leiz, yie nyei fiem-fingx. Mv zeiz mbuo oix, mv baac baeng-nzauh nyei jauv zoux cuotv daaih bun wuov dauh mienh hnangv nor wuom-mueic liangv. Maiv maaih hlen hnyouv liuc leiz ndorm muonz nyei gong. Naaiv cun-ciou nyei baeng-nzauh zoux bun laanh baav mienh benx cuotv baeng-nzauh daaih nor, yiem mv deix qangx nor, ninh mbuo ganh haiz maiv noic haiz lueic, maiv haih oix liuc leiz haaix nyungc ndorm ziex nziouv hmuangx nyei gong. Maaih deix nyanc ga'naaiv kuv lengc jeiv nyei, ninh mbuo oix nyanc naaiv hnaangx fai njuov, weic zuqc hnaangx fai njuov naaic ninh maaih ndo wuov carbohydrate. Mbuo mienh waac liemh maiv maaih joux waac naaic benx ndo wuov nyei yietc nyungc lai-hnaangx nyei mueix, dongh wuov buonv-sin ngorc. Zien-zien nor mbuo mv qiemx zuqc ndongc naaic camv, mv baac butv cuotv cun-ciou nyei baeng-nzauh zoux bun laanh baav mienh ganh ngorc oix nyanc hnaangx camv. Hnaangx naaic nyanc deix dien hnangv nor nyanc mv beuv, nyanc ziangh yienv ziangh yienv ziangh, maaih deix naaic nyanc ziangh nzormc nyei. Se gorngv ziangh bunh nor ninh ba'laqc camv jiex ndaangc, mv baac maaih mienh gengh nyanc duqv camv haic, weic zuqc mbuo nyei buonv-sin cei ngorc naaiv deix carbohydrate tengx mbuo nyei buonv-sin maaih qaqv. Weic mbuo mv duqv zipv mba'hnoi nyei njang, mv duqv zipv mba'hnoi nyei douz daaih, za'naaic zoux bun buonv-sin haiz, o, yie mv duqv nyungc douz, mv duqv nyungc mueix nor, meih oix zuqc bun naaiv nyungc nyei qaqv yie yiem nyanc hnaangx fai yiem nyanc njuov. Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo nyanc njuov camv yiem mv deix qangx. Zoux bun mienh jaa hniev-soux, zoux bun mienh bueix njormh camv, liuz zoux bun buonv-sin mau. Mv gunv ninh mbuo maaih deix njormh, mbuo njormh ba'laqc camv cung zoux bun buonv-sin mau lueic maiv henv fih hnangv nyei oc. Maiv haih guv jienv fai mangc jienv ndo wuov gong-bou zoux, hnamv haaix nyungc yaac haiz hnamv maiv cing, hnamv maiv coqv nyei. Naaiv se maaih nyungc baav eix leiz hnangv nor. Naaiv jang wuov yie dorh mbuo mangc deix ndaangc mi'aqv. Taux cun-ciou nyei baeng-nzauh benx cuotv nor, zoux bun mbuo haiz m'njormh mv gaux. hnangv haaix nor njormh yaac haiz njormh mv gaux. Da'faanh nqorngv-famv maiv doix-diuc liuz nor, ndau wuov nyei buonv-sin naaic ninh daaih gauh la'nyauv aqv, gauh maiv doix-diuc aqv. Zoux bun mienh kouv, zoux bun mienh lueic, sin mau, ba'zaux hniev, ba'zaux hlam. Haiz maaih deix mienh naaic ngorc oix nyanc ga'naaiv gaam. Yiem jienv naaiv ndau wuov cun-ciou baengh nzauh nyei ziangh hoc maaih deix yaac ngorc oix nyanc gauh sui nyei ga'naaiv, qaqv zoux ndau wuov nomv sui daaih nyanc, zong sui daaih nyanc. Yiem Janx-Laauv Janx-Taiv deic mbuo gorngv ตำส้ม ตำส้ม ส้มตำ, mv hiuv duqv gorngv haaix joux gauh zien mv baac mbuo zorqv ndiangx-guaa guetv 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 daaih liuz zong sui wuov. Maaih mienh jiez gorn za'naaic ngorc nzuih zaamv oix nyanc sui, maaih deix oix nyanc gaam, yiem mv norm qangx. Maaih deix ngorc oix nyanc orv camv, weic zuqc yiem jienv deix qangx nor mbuo nyei buonv-sin caa zuqc ndau wuov qaqv nyei mueix, lai-hnaangx nyei qaqv nyei mueix daaih zoux bun mbuo longc qaqv longc qaqv nyei nyanc, cingx daaih zoux bun laanh baav mienh jaa hniev soux, zoux bun mienh jangx mbuo gorngv nor hnyouv nangv ga'qiex beqv. Ninh yiem lengh, yiem lengh mienh camv, ninh mv nangc oix jiu tong caux mienh camv. Hnangv haaix nor ndau wuov zaah duqv cuotv naaiv nyungc cun-ciou nyei baengh nzauh. Naaiv nyungc baengh nzauh se aqc duqv zieqv nyei. Se gorngv mbuo mv za'gengh samx mangc nor mbuo aqc duqv zieqv nyei, weic zuqc ninh maaih eix leiz leih maiv go ndau wuov pou-tong nyei baengh nzauh. Cun-ciou nyei baengh nzauh ninh dongh jangx mbuo gorngv wuov deix buonv-sin maiv wangc siangx nyei jauv, buonv-sin haiz maiv doix-diuc nyei jauv wuov, ninh daaih caux pou-tong nyei baengh nzauh ninh leih maiv go ndongc haaix nyei, naaiv gauh aqc duqv deix bun mienh zieqv duqv. Mv baac meih mingh buangh ndie-sai dongh wuov hiuv duqv taux nqorngv-famv nyei baengc nyei mienh, haih zaah taux nqorngv-famv nyei baengc nyei mienh nor, ninh mbuo haih zaah duqv cuotv. Liuz wuov yaac maaih ndie ei nyei. Mv baac mv zeiz dauh dauh guai taux ndau wuov nqorngv-famv nyei jauv. Maaih deix hiuv, maaih deix yaac mv hiuv. Mv baac meih ganh haih zaah meih ganh, meih ganh ndau wuov nyei samx mangc meih ganh. Maaih deix waac naaic tengx bun meih hiuv se meih nzauh nyei jauv hnyangx-hnyangx dongh wuov norm cun-ciou benx cuotv fai? Se gorngv taux mv norm hlaax, taux mv deix qangx naaiv hnyangx-hnyangx taux wuov liuz, mbuo haiz maaih hniev hnyouv nyei jauv, guaax hnyouv nyei jauv, zoux bun mbuo ndau wuov nyei hnamv nyei hnangv pou-tong nor maiv doix-diuc nor, wuov nyungc aeqv, bun meih hiuv duqv gorngv meih za'gengh benx cun-ciou nyei baengh nzauh aqv. Mv baac cun-ciou baengh nzauh naaic ninh maiv lauh, ninh maiv lauh oc. Dongh wuov norm cun jiex liuz, wuov norm gueix jiex liuz aeqv, ndau wuov nyei ninh manc-manc manc-manc aengx longx jienv faaux nor, zeiz aqv, naaic benx meih benx cuotv cun-ciou nyei baengh nzauh aqv. Mv baac se gorngv wuov norm cun jiex liuz, wuov norm gueix jiex liuz, meih daaih corc zei benx jienv dongh deix baengc mingh maiv haih longx nor, mv zeiz cun-ciou nyei baengh nzauh, ninh daaih mborqv bieqc pou-tong nyei baengh nzauh mi'aqv. Hnyangx-hnyangx taux wuov deix qangx, meih maaih nzauh nyei jauv, meih haiz ngorc oix nyanc hnaangx fai oix nyanc njuov weic oix duqv zipv naaiv meih nyei buonv-sin, oix duqv zipv carbohydrate camv faaux fai? Se gorngv dongh wuov norm hnyangx-hnyangx dongh wuov deix qangx wuov deix, wuov norm hlaax meih haiz ngorc oix nyanc mv deix ga'naaiv nor, naaiv yietc nyungc yaac zoux bun meih butv cuotv naaiv cun-ciou nyei baengh nzauh. Meih maaih deix se mbuo jaa hniev-soux faaux, mbuo bueix njormh, bueix njormh gauh camv horpc zuqc bueix nyei ziangh hoc. Pou-tong nor mbuo mv qiemx zuqc bueix njormh camv, mv baac yiem zuqc mv deix hlaax nor mbuo haiz qiemx zuqc njormh bueix gauh camv nor, naaiv yaac benx yietc nyungc haih tengx mbuo bieqc hnyouv taux cun-ciou nyei baengh nzauh. Meih maaih domh mienh fai muoz-doic benx cuotv cun-ciou baengh nzauh fai? Mv deix waac naaic se tengx meih zaah meih ganh taux meih haih benx cuotv cun-ciou nyei baengh nzauh fai mv zeiz aqv, fai ndau wuov mbuo nyei hmuangv doic oc. Se gorngv domh mienh diex maac haih benx naaiv cun-ciou nyei baengh nzauh nor, meih maaih deix maiv oix benx mv baac ninh haih benx aqv. Ndie-sai maaih za'eix haih tengx nyei. Meih nyei ndie-sai haih sorqv deix meih nyei nziaamv daaih zaah mangc taux ninh mbuo heuc, mbuo mienh waac heuc beuv, Meiv Guoqv nyei waac heuc thyroid. Mbuo nyei thyroid fai mbuo nyei beuv zoux gong nyei jauv ninh ba'laqc hniev, zoux gong ba'laqc camv, ba'laqc beqv haic, ba'laqc seix haic, yaac maiv longx bun mbuo nyei buonv-sin. Gorngv mbuo nyei beuv zoux gong nyei jauv ba'laqc donc haic, ndau wuov nyei zoqc haic, aiv haic, mv gaux bouc nor, yaac zoux hoic mbuo nyei buonv-sin. Hnangv naaic ndie-sai, meih mbuo haih mingh mbuox ndie-sai, heuc ndie-sai baeng baeng nziaamv daaih lengc jeiv nyei zaah taux yie nyei beuh, zaah taux thyroid nyei jauv. Maaih deix ndie-sai liemh mv mengh baeqc, ndie-sai liemh mv hiuv duqv gorngv oix zuqc baeng nziaamv daaih zaah mangc taux haaix nyungc. Mv baac meih ganh oix zuqc mbuox ndie-sai gorngv, yie qiemx zuqc meih baeng nziaamv daaih zaah mangc gaax yie nyei beuh, yie nyei thyroid horpc bouc nyei fai, ba'laqc hlang haic fai, ba'laqc aiv haic fai. Naaiv se benx yietc nyungc buonv-sin nyei nziaamv-saqv, dongh haih ndau wuov nyei zoux bun mbuo nyei buonv-sin ninh zipv mv gaux nor, mbuo haih benx cuotv nyungc baav baeng nzauh. Hnangv haaix nor zorc naaiv nyungc baengc, hungh hec jiex, zanc jiex, tengx duqv mbuo mienh yiem Meiv Guoqv nor, ndau wuov nyei mingh lorz douz. Ih zanc ninh mbuo maaic douz aqv, horpc nyei dang fai horpc nyei douz, dongh wuov mbuo bungx ziec daaih yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei gen, yiem caengh dangx, yiem mbuo nziaauc nyei dorngx, yiem wuov ting, mbuo oix zuqc bungx duqv mv deix douz horpc, bungx duqv mv deix douz gaux daaih nor, tengx duqv mbuo nyei nqorngv-famv hungh hec nyei zorc naaiv nyungc cun-ciou nyei baeng nzauh, dongh wuov mbuo mv qiemx zuqc ndie. Se gorngv benx duqv hniev haic nor, oix zuqc ndongc haaix zungv oix zuqc mingh lorz ndau wuov ndie-sai. Ndie-sai ninh mbuo haih tengx maaih ndie bun mbuo nyanc, haih jiex duqv mv norm qangx. Cuotv liuz naaic yaac maaih orn hnyouv nyei sai, orn hnyouv nyei sai fai caangh laangh mienh tengx mbuo bieqc hnyouv taux mbuo hnangv haaix nor benx cuotv naaiv cun-ciou nyei baeng nzauh liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor tiuv mbuo nqorngv-famv hnamv nyei jauv, hnangv haaix nor tiuv deix ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zoux nyei gong-bou, mbuo ndau wuov bueix njormh nyei jauv caux hnangv jangx yie gorngv nor dang douz. Ih zanc Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo maaic, Meiv Guoqv nyei Janx lengc jeiv nyei ninh mbuo maaic naaiv nyungc douz bun taux mienh maaih cun-ciou nyei baeng nzauh, dongh wuov mbuo haaix dauh daaih bungx yiem mbuo nyei biauv, ninh yaac mv ba'laqc njang jiex ndaangc, yaac mv ba'laqc hmuangx jiex ndaangc, tengx duqv mbuo nqorngv-famv haih duqv zipv deix naaiv nyungc njang gaux horpc mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ndau wuov nyei horpc nyei dang douz hnangv jangx yie gorngv nor haih tengx mbuo tiuv nzuonx, tiuv mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo nyei nqorngv-famv nyei ziangh hoc, mbuo nyei lorh gaeng bueix njormh wuov. Horpc nyei dang douz naaic manc-manc tengx mbuo tiuv mbuo nyei bueix njormh nyei lorh gaeng aengx nzuonx daaih duqv nyei. Mv baac mv deix dang douz nor jaaix nyei orqc, pou-tong zengv jaaix camv deix nyei, dongh wuov mbuo longc ziux njang nyei dang, jiex ndaangc mbuo ziangx mbuo. Maiv nzunc mbuo mangc deix taux fangx zeiv, hnangv haaix nor ndau wuov nyei, mbuo nyei baamh mienh haih duqv zipv dang douz nyei jauv haih tengx duqv nqorngv-famv. Mbuo nyei m'zing ninh duqv buatc mba'hnoi, duqv buatc jorm nyei jauv. Liuz wuov mba'hnoi jorm nyei jauv yaac ziux bieqc mbuo nyei ndopv, ziux bieqc mbuo nyei ndopv. M'zing duqv zipv mba'hnoi nyei douz, duqv zipv hnangv wuov Janx mbenc daaih bun mbuo bungx nyei douz yiem biauv wuov gaux horpc nor, m'zing zipv njang, m'zing zipv njang bieqc, zipv njang bieqc daaih m'zing naaic mv hiuv duqv haaix nyungc lorqc. M'zing zipv njang bieqc njang ndau wuov maaih haaix nyungc setv, maaih haaix nyungc benh baeqc siqv maeng haaix naaic m'zing mv mengh baeqc. M'zing oix zuqc fungx deix ga'naaiv bieqc nqorngv-famv. Liuz aeqv, nqorngv-famv cingx daaih tengx m'zing bieqc hnyouv gorngv, O, meih zipv daaih nyei. M'zing se hnangv ndau wuov aamx fangx nyei zorngh fai ndau wuov gorngv-taaix zipv fangx bieqc daaih hnangv. Aeqv, nqorngv-famv ganh oix zuqc tengx m'zing bieqc hnyouv, meih buatc nyei naaic haaix nyungc, meih buatc nyei mienh fai ndiangx fai ndau wuov saeng-kuv hieh zoih fai haaix nyungc naaic, nqorngv-famv tengx m'zing bieqc hnyouv taux m'deix. Liuz wuov duqv zipv daaih nyei douz bieqc nqorngv-famv mingh, nqorngv-famv ndau wuov nyei mbuox buonv-sin gorngv, O, mv deix douz naaiv njang nyei, maaih lamh longc nyei, tengx duqv mbuo dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei njang wuov ninh gaux aqv. Nor ninh ndau wuov nyei zoux bun mbuo nyei buonv-sin liev ndie, bungx ndie, bungx qaqv cuotv bun buonv-sin naaic ninh ganh jiez gorn liuc leiz duqv horpc. Se gorngv m'zing mv duqv buatc douz gaux, sin fai ndopv mv duqv zipv ndau wuov jorm-naamx nyei jauv gaux nor, buonv-sin ninh mbuox ndau wuov, m'nqorngv-famv mbuox buonv-sin gorngv, Mv siaaux aqv, mv douc yie duqv zipv ndau wuov mba'hnoi nyei douz fai jorm-yuoqv nyei douz naaic mv gaux. Liuz ninh bungx nyei ndie cuotv naaic ganh nyungc, ninh liev nyei ndie cuotv bun buonv-sin naaic ganh nyungc mi'aqv. Hnangv zanc mbuo buatc mv norm fangx zeiv nor. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mba'hnoi nyei douz naaic gengh longc jienv haic bun Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, tengx bun mienh maaih ndau wuov qaqv camv faaux duqv zipv douz gaux. Liuz aeqv, zoux bun mienh nyei nqorngv-famv naaic gauh maaih njien-youh hnyouv, gauh orn-lorqc hnyouv. Meiv Guoqv nyei waac gorngv more energy. More se camv faaux, energy se buonv-sin nyei qaqv. Liuz aeqv, improved mood, improved naaic jaa longx faaux. Mood se mbuo ndau wuov a'hneiv ganh fai maiv a'hneiv ganh fai buangv hnyouv ganh fai mv buangv hnyouv ganh naaic, yiem naaic, Meiv Guoqv nyei waac heuc mood. Mbuo ndau wuov อารมณ์, Janx-Taiv Janx-Laauv nyei waac gorngv อารมณ์, zoux bun mbuo nyei อารมณ์ longx fai อารมณ์ ciouv fai อารมณ์ beqv fai maiv a'hneiv ganh wuov. Mba'hnoi nyei douz peix fuc haic mienh muoz-doic. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo baamh mienh naaic nyungc-nyungc maiv lamh longc. Ba'laqc camv cung yaac maiv longx, ba'laqc zoqc haic yaac maiv longx bun mbuo. Liuz aeqv, tengx duqv mbuo bueix njormh. Meiv Guoqv nyei waac heuc better se gauh longx faaux, sleep se bueix njormh, at night se lungh muonz zanc. Hnangv nor lungh muonz zanc, lungh hnoi mbuo duqv zipv douz gaux nor, lungh muonz zanc taux ziangh hoc aeqv, mbuo nyei lorh gaeng dongh wuov tengx mbuo dingc bueix njormh nyei jauv horpc aqv. Ninh gorngv, O, gaux aqv. Ih hnoi meih duqv zipv mba'hnoi nyei douz gaux aqv. Mv hitv guon njiec, guon jienv mv deix douz liuz aeqv, heuc buonv-sin dingh njiec daaih bueix njormh aqv. Hnangv naaic, za'gengh maaih lamh longc haic taux ndau wuov dangh douz horpc nyei jauv. Haih tengx duqv cun-ciou baengh nzauh nyei ndie, yie dorh mbuo daaih mangc deix ndie oc. Ndau wuov baengh nzauh nyei ndie yaac haih benx yietc nyungc za'eix dongh wuov ndie-sai haih longc tengx bun jaiv baengh nzauh nyei baengc. Kungx nyanc ndie ganh hnangv maaih deix, kungx nyanc ndie ganh hnangv yaac tengx duqv nyei. Hnangv wuov mbuo lorz mv duqv dangh douz gaux, mbuo mv duqv zipv mba'hnoi gaux liuz aeqv, ndie-sai bun ndie mbuo nyanc, nyanc duqv ndie horpc nor, haih tengx duqv mbuo jiex duqv mv norm cun fai mv norm ziangh hoc naaiv i buo hlaax nyieqc nyei dorngx naaiv, fai biei biaa hlaax nyieqc, weic zuqc yiem deix mbuo yiem nyei dorngx dauh duqv zipv mba'hnoi ndaauv nangv ndongc haaix camv, fai ndau wuov jorm namx nyei jauv ndongc haaix lauh. Ndie-sai ninh mbuo yaac maaih ndie bun deix ndie mbuox mbuo, bun deix ndie mbuox mbuo duqv hiuv liuz nor, ndau wuov nyei meih mbuo haih ceu njiec. Maaih deix mbuo nyei ndie-sai liemh mv mengh baeqc taux mv deix ndie, weic zuqc ninh mbuo mv duqv zaah taux, maiv bieqc hnyouv taux cun-ciou nyei baengh nzauh oc. Naaiv se maaih deix benx ndie mbuox hnangv nor heuc, benx ndau wuov nyei Meiv Guoqv nyei waac, ndau wuov nyei paroxetine, ninh mbuo heuc nangv daaih nor heuc ndau wuov nyei Paxil, fai ndau wuov nyei sertraline, ninh mbuo heuc nangv daaih nor ninh mbuo heuc Zoloft. Mv deix mbuox nor, yiem Meiv Guoqv nyei mienh maaih deix ninh mbuo nyanc gueix nor ninh mbuo hiuv duqv haiz mv deix mbuox nyei. Ndau wuov, meih mbuo ganh norm guoqv nyei mienh mv hiuv duqv ndie-sai hnangv haaix nor longc haaix nyungc mbuox, mv baac se gorngv meih mbuo haih duqv mv deix mbuox bun meih mbuo nyei ndie-sai nor, hnamv daaih meih mbuo haih maaih mbuox nziex ganh nyungc diqv dien tengx yiem mbuo mbuo nyei deic-bung wuov, yiem deix ninh mbuo mbenc ndie nyei gorn hnangv haaix nor cuotv mbuox bun. Aengx maaih ganh nyungc nor, ndau wuov nyei bupropion, ndau wuov nyei mv deix yaac maaih nangv nyei mbuox heuc ndau wuov nyei Wellbutrin. Wellbutrin nor, benx pou-tong mienh haiz guenx nyei mbuox, fai ndau wuov nyei Effexor. Effexor yaac benx dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mienh haiz longc guenx nyei mbuox. Hnangv nor ninh maaih ndau wuov nyei nyungc baav tengx mbuo jaiv baengh nzauh douc baav yiem naaiv cun-ciou baengh nzauh nyei ndie, dongh wuov mbuo mv horpc zuqc nyanc lauh ndaauv, mv baac mbuo nyanc dongh yiem yietc norm yietc norm qangx tengx duqv mbuo nyei buonv-sin haih jiex duqv wuov norm cun-ciou nyei baengh nzauh. Cuotv liuz naaic mbuo aengx maaih ndau wuov ganh haih tengx ganh. Ndau wuov se gorngv mbuo mv maaih zinh nyaanh mingh buangh ndie-sai, leih duqv ndie-sai go, leih duqv mungv go haic, maiv haih mingh lorz mv deix ndie nyanc, fai mingh taux mingh maaih deix gorngv ndie-sai yaac mouh mengh baeqc nyei, meih gorngv haaix nyungc naaic yie maiv hiuv, meih mingh gorngv Meiv Guoqv nyei waac, Janx-Yangh Yinh nyei ndie mbuox naaic yie maiv mengh baeqc. Se gorngv ninh mbuo mv duqv hoqc ndo taux mv deix jauv nor, daaih za'gengh maiv hiuv aqv. Liuz mv baac mv benx yietc nyungc, mv benx haaix nyungc oc, nyungc baav mbuo ganh haih tengx mbuo ganh se cuotv deix qaqv. Mienh muoz-doic, ndo wuov nyei, yiem gorngv taux cuotv qaqv nyei jauv yiem meih mbuo Esie deic-bung nor, mv zuqc gorngv weic zuqc mbuo daaih ndorm zinh nziouv hmuangx yangh jauv zoux gong cuotv hanc, cuotv qaqv camv nyei. Mv baac gauh camv naaiv se mv deix waac nor nziex ih ndorm nyei hoc-dauh gauh camv nor nziex tengx Meiv Guoqv nyei mienh fai tengx Meiv Guoqv yiem Canada Guoqv nyei mienh dongh wuov mbuo mv zuqc zoux liangx-ndeic nyei mienh, mbuo nyei buonv-sin yiem duqv dingc haic, mv nangc duqv cuotv qaqv kungx nyanc nyanc mangc TV bueix njormh, nyanc nyanc mangc TV bueix njormh nyei mienh nor, ndo wuov nyei nziex haih tengx duqv deix mbuo nyungc zeiz ndie-sai zanc-zanc mbuox mbuo cuotv qaqv, cuotv qaqv. Mbuo ndo wuov nyei oix zuqc lorz qangx yangh jauv, lorz qangx yangh jauv. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin corc wangc siangx haih tiux duqv deix nyei oc, mbuo mingh tiux deix, fai mbuo mingh geh ndo wuov siang-ping cie, ndo wuov nyei mbuo mingh ziouh wuom la'haaix, nyienz sorngx qaqv la'haaix, mienh lunx mienh nor ninh mbuo guenx ninh mbuo liouc taux sorngx qaqv nyei jauv nor maah. Naaiv benx yietc nyungc mbuo ganh haih zoux. Mv gunv mienh gox mienh yiem mbuo nyei biauv mbuo mv haih mingh haaix, mv baac mbuo lorz ga'naaiv dimc jienv ga'ndiev ndau, corng buoz, corng zaux, corng jaaiv, yangh jiex mingh yangh jiex daaih, mv dungx ba'laqc yiem dingc haic, yaac tengx duqv mbuo nyei, mbuo nyei buonv-sin naaiv, mbuo daaih mv horpc zuqc yiem dingc. Cuotv liuz benx baengh mbai daaih, maaih baengc hniev daaih, dongz mv duqv, bueix jienv hnangv. Bueix dingc yiem dingc nyei mienh naaic kouv gau. Meih zueiz haaix ndau zueiz dingc yaac kouv, meih ba'laqc bueix lauh sin mbai sin zungx kouv. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc lorz qangx cuotv deix ndo wuov qaqv bun mbuo nyei buonv-sin haih wangc siangx daaih. Se gorngv maaih mba'hnoi cuotv, cuotv liuz mbuo cuotv qaqv. Se gorngv maaih mba'hnoi cuotv daaih ziux njang nor, mbuo lorz deix qangx cuotv gaengh ka'ndau mingh hnangv wuov mienh gox mienh, mbuo lunx nyei, mbuo dorh mbuo nyei ong, dorh mbuo nyei gux, dorh domh mienh diex maac, o, cuotv mba'hnoi ziux njang nzueic nyei, dorh ninh mbuo cuotv gaengh ka'ndau mingh bun mba'hnoi nyei douz aengv deix ninh mbuo, bun mba'hnoi nyei njang ndo wuov nyei ziux deix ninh mbuo. Dongh wuov mbuo duqv zipv mba'hnoi camv nyei wuov deix wuov mv zuqc zoux lorqc. Mv baac dongh wuov duqv zipv mba'hnoi zoqc nyei mienh za'gengh qiemx zuqc ndo wuov mba'hnoi nyei douz ziqv fai mba'hnoi nyei douz aengv deix. Da'faanh mv dungx bun mba'hnoi ziux bun ndopv lauz, ziux bun ndopv haih maaih baengc nor, mbuo duqv zipv mba'hnoi nyei jorm zoux bun mbuo cuotv hanc. Cuotv hanc naaic longx nyei, cuotv hanc naaic maiv waaic. Yietc ndo wuov cuotv hanc nyei jauv tengx mbuo nyei buonv-sin bungx cuotv mbuo buonv-sin nyei waaic nyei wuom. Mbuo nyei buonv-sin naaic maaih ziex nyungc la'hlopv nyei wuom. Ndo wuov nyei, mbuo nyei buonv-sin tengx mbuo saax benx njiec wuov. Maaih deix nor ninh za'naaic ndo wuov nyei saax njiec hieh mbeu, liuz wuov benx njiec liuz mbuo bungx cuotv. Mv baac mbuo nyei sin, mbuo nyei buonv-sin naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih biei, biei buangv nzengc mbuo nyei buonv-sin naaic ninh maaih kuotv. Ninh maaih kuotv yiem naaic, ndo wuov nyei yiem deix biei kuotv naaic hanc cuotv yiem naaic. Deix hanc naaic horpc zuqc cuotv nyei. Zien-zien pou-tong naaic se gorngv mbuo hnoi-hnoi haih cuotv, lungh hnoi zanc haih cuotv jienv hanc yiem nor, tengx duqv mbuo camv gau hnangv naaic. Cuotv hanc nyei jauv, ndo wuov nyei mv dungx zanv. Mienh muoz-doic, deix nyungc zanv duqv nyei, mv baac mv dungx korv-fiqv mbuo nyei hanc. Maiv dungx zanv mbuo nyei hanc, maiv dungx korv-fiqv mbuo nyei hanc. Oix zuqc bun hanc cuotv, gauh tengx duqv mbuo nyungc. Maiv dungx ba'laqc yiem dingc oc. Ndo wuov hnangv jangx yie gorngv nor, mbuo gengh ndo wuov lorz deix qangx jiex mingh jiex daaih deix mv dungx yiem dingc. Hnangv mingh mangc mienh muoz fai mingh ndo wuov saau laangh horngc, mangc deix mienh camv, mangc deix ndo wuov gaeng-zuangx lo haaix, mangc deix saeng-kuv lo haaix, mingh hei mingh nziaauc. Mbuo mv zuqc ndo wuov maaiz ga'naaiv, mv baac mbuo mingh nziaauc mangc ga'naaiv cuotv deix qaqv, ndo wuov nyei gauh longx bun mbuo nyei buonv-sin. Tengx ganh nyei za'eix, yie oix gaanv jienv mingh dangh bun ninh mv norm dorngx ziangx mingh. Tengx ganh nyei za'eix, meih haih nyanc nyungc baav ndie-miev. Naaiv se ndo wuov Meiv Guoqv, hnangv wuov Meiv Guoqv nyei waac heuc herbs. Liuz mbuo mienh waac nor ndo wuov ndie-miev. Meiv Guoqv nyei waac maaih joux heuc Saint John's wort. Naaiv benx yietc nyungc ndie-miev dongh haih tengx jaiv duqv mbuo nduov wuov maaih cun-ciou nyei baengh nzauh. Se gorngv meih nyanc jienv pou-tong ndie-sai bun nduov wuov baengh nzauh nyei ndie meih nyanc jienv nor, meih mv dungx nyanc oc. Mv dungx nyanc naaiv Saint John wort nyei nyungc nduov wuov ndie-miev. Mv baac se gorngv meih mv maaih ndie-sai mv duqv bun haaix nyungc baengh nzauh nyei ndie meih nyanc nor, meih seix nyanc naaiv nyungc ndie-miev nduov wuov nyei heuc Saint John's wort naaiv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung lorqc, nduov wuov ganh norm guoqv nor maiv hiuv aqv. Naaiv se hnangv yie gorngv nor, yie gorngv nyei waac nziex haih tengx duqv Meiv Guoqv nyei, Faah Guoqv fai Canada Guoqv nyei mienh gauh camv deix mv bei. Meih haih nyanc yietc nyungc tengx tiuv nqorngv-famv nyei lorh gaeng, lorh gaeng ndie, mbuo duqv gorngv jiex daaih nyei heuc melatonin. Melatonin naaiv benx yietc nyungc mbuo nyei buonv-sin horpc zuqc zoux gaux, mbuo nyei buonv-sin horpc zuqc mbenc gaux. Mv baac maaih camv nyungc benx cuotv daaih nor, mbuo gox jienv mingh nor, mbuo nyei buonv-sin liev naaiv nyungc melatonin bun mbuo haih njormh nyei ndie naaic ninh zoqc njiec zoqc njiec mv gaux liuz aeqv, mbuo haih nyanc deix nduov wuov melatonin nyei ndie tengx bun mbuo nyei buonv-sin gorngv, yie qiemx zuqc jaa naaiv nyungc ndie faaux daaih bun. Mv kang nor nziex hnamv daaih mv gorngv aqv, nduov wuov ziangh hoc buatc ziangh hoc zoqc ziangh hoc, ziangh hoc nangv haic nduov wuov bun mbuo nor, nziex zuov taux laai aqv, zuov taux cai-doix wuic mangc daaih gorngv taux dongh ih zanc mv norm fangx naaiv, haaix nyungc zoux bun mienh maiv maaih, zoux bun i hmuangv oc, zoux bun ninh mbuo maiv maaih oix doic yiem suangx-ndiev nyei jauv naaiv. Nduov wuov nyei, liouh jienv taux cai-doix wuic mangc daaih gorngv aqv. Ih zanc nor mbuo mv gorngv liuz, haaix dauh oix hiuv nor mbuo, ninh mbuo oix zuqc mingh wuic cingx daaih duqv hoqc. Gorngv ninh mbuo mv mingh wuic nor ninh mbuo mv duqv hoqc hiuv taux mv deix aqv nor. Nduov wuov dingh jienv mbuo naaiv ndaangc oc, naaiv aqv, juix ziangh hoc nzuonx bun meih nduov wuov gan jienv gorngv duqv camv nyei, dingh dangh ziangh hoc. Ok, hnangv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo duqv juangc jienv mangc taux oc, naaiv gorngv taux cun-ciou nyei baengh nzauh. Mienh muoz aac, meih mbuo muangx liuz, meih mbuo nyei nza'hmien meih mbuo maaih haaix norm cun-ciou nyei nzauh, wuov duih mbiungc nyei ziangh hoc fai bieqc juangv nyei ziangh hoc fai, fai ndiangx-normh ndortv nyei ziangh hoc fai, ndiangx-normh cuotv nyei ziangh hoc fai, yuoqv nyei ziangh hoc, mborqv deix daaih bun mbuo, yie mbuo oc, mborqv deix fai jiu tong deix mangc gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc yietc dauh yietc dauh nyei cun-ciou se maiv fih hnangv oc. Hnangv naaic nor, mborqv deix daaih jiu tong bun taux yie mbuo oc. Gorngv kaav a'jang fin-saeng gorngv taux gorngv mangc taux biei norm cun-ciou nor oc. Biei norm cun-ciou hnangv nor yie ziangx ga'eiv yie ganh nyei nza'hmien buonc yie benx haaix norm cun-ciou, maaih haaix norm cun-ciou nyei baengh nzauh lorh. Hnamv daaih daaih duih mbiungc nyei ziangh hoc mv bei, haiz duih mbiungc sortv sortv. Meih nyei baengh nzauh naaiv ih zanc duqv cuotv hec gau, mv zeiz. Meih nyei baengh nzauh naaiv yie hec duqv zaah, hec duqv zaah gau nyei. Meih baengh nzauh naaiv maiv lamh dorngx, maiv maaih haaix dauh bun meih gorngv waac fai maiv maaih haaix dauh bun maaih qangx bun meih gorngv waac nor, meih gengh nzauh dingc. Naaiv yietc zeiz, naaiv yietc zeiz, mv baac naaiv ninh benx da'hmz norm cun-ciou. Mv zeiz biei nyungc cun-ciou. Hnangv naaiv nor wuov, hnangv naaiv nor ei naaiv oc, yie ganh nyei nza'hmien buonc yie hnamv taux gorngv ei duih mbiungc nyei ziangh hoc mv bei weic zuqc yietv duih mbiungc sortv sortv nor haiz mbuo muonz jangx mingh haaix ndau yaac mv duqv, mv haih mingh haaix ndau fai za'naaic haiz nzauh nzauh mv duqv mingh gorngv waac nor, duih mbiungc dangv jienv aqv. Hnangv naaiv nor, liuz, hnangv nor gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv duqv hnamv taux ganh nyei fai? Laah, yie mingh Janx-Zei deic-bung yietc nzunc, yiem ndiev baqv bung, ndiev bung, ndiev Hồ Chí Minh bung mingh ndiev mienh laangz ndiev longc. Yie haiz laah, yie haiz ninh mbuo nyei gaengh-qiev gaengh ga'naaiv heuc ngaengv ngaengv, yie gengh se haiz hnyouv gengh se haiz ndortv gaengh wuenv, gaengh maiv ziex nyungc gaengh heuc la'taaix. Hnyouv ndortv ndiev za'nqo mingh, ndortv ndiev za'muoqc, gengh se haiz hnyouv liouh liouh nyei haiz nzauh gau, yie zueiz jienv haav lomc gu'nyuoz naaic. Mbuo mingh wuov muangx gaengh heuc lorqc, za'gengh haiz nzauh dingc, haiz hnyouv liouh liouh nyei. Laah, yie hnamv camv gau, hnamv ziangh hoc hnamv gau, yie daaih gau ndongc naaiv go bieqc naaiv lomc ndongc naaiv ndo gaengh heuc nyei mienh maiv daaih yie naaiv naaiv. Dangh daaih ninh mbuo guangc yie nor daic ziangx lorqc. Haaix nzauh aqv? Haaix nzauh aqv? Za'gengh nzauh aqv. Yie mv hnangv nor nzauh jiex, yie nzauh, yie mv hnangv lomc daaih haiz gaengh heuc naaic haaix nzauh, haiz gengh se haiz qiex heuc naaic haiz hiuv liemh liemh nyei lorqc, gengh se haiz nzauh. Se gorngv yiem lauh nor gengh haiz daic nyei lorqc. Mv zeiz duqv meih hnangv norm hnangv norm. Liuz aqv, yie nor mv zeiz haiz gaengh heuc, gaengh wen heuc naaic zeiz nyei, gorngv mbuo mingh gemh mingh, zeiz nyei, ninh mv zeiz gorngv gaengh wen heuc liuz zoux bun nzauh mv baac yietv mingh gorngv mingh lomc fai gaengh wen yietv heuc nor, mbuo jangx taux jiex daaih nyei jauv aqv. Jangx taux zinh ndaangc jiex daaih nyei, yie wuov mbuo yiem norm dorngx wuov norm geh fai, mingh wuov nzaaux maiv mong fai, yiem wuov jiex wuov biuv liangx mingh nzaaux zorqv gaeng fai, fai maaih mbuo nyei hmuangv doic fai, nor mbuo zoux bun mbuo nyei บรรยากาศ fai ninh nyei qiex naaic zoux bun mbuo jangx taux, yietv jangx taux dongh jiex daaih nyei jauv fai zinh ndaangc mbuo yiem jiex mingh, zoux jiex mingh, buatc jiex faaux mbong fai nor ziouc haiz mbuo ganh haiz jangx nzauh nzauh nor, nyungc hnangv naaic nor. Laah, nduov waac maaih norm norqc nor, maaih norm norqc mv baac heuc nor nzauh haic. Mingh go, mingh go, mingh go. Haiz go gorngv mbuo, haiz norm norqc heuc yiem ndiev ndiangx-dueiv heuc jienv daaih aqv. Heuc jienv daaih nor meih nyei qiex naaic gengh se haiz nzauh, gorngv muangx liuz daaih haiz nzauh nyei. Mv nzunc naaiv gengh se haiz hnangv nor le. Nyungc qiex naaic zoux bun mbuo nzauh, yie feix fuc haic, haiz heuc nyungc norqc heuc, heuc mingh go, mingh go nor, heuc daaih gengh mingh go gorngv fuc nyei aqv. Zorqv congx buonv ndortv mingh hnangv, ninh norm norqc heuc bun zoux gaeqv nzauh. Gengh norm baav norqc heuc mbuo nzauh nyei lorqc, muangx Fin-saeng ni, fin-saeng nza'hmien buonc maaih haaix norm cun-ciou nyei fai? Liuz fai oix dauh dauh mienh zungv maaih naaiv norm cun-ciou nyei fai, nzauh nyei cun-ciou? Maaih. Laaiv yaac maaih nyei, yiem deix mbuo laanh baav mienh gauh camv se yiem mbuo yiem nyei dorngx. Yiem yie mbuo nyei saengv nor, naaiv ndau wuov nyei lungh juangv gorngv gengh juangv duqv namx gau, cuotv gaengh ka'ndau naaic, namx daaih bieqc taux mbuo nyei mbungv mingh. Se gorngv meih mv zuqc la'houx longx nor, gengh namx liuz yaac ndau wuov nyei cuotv ga'nyiec duih mbiungc daaih hnangv meih gorngv nor, zoux haaix nyungc yaac mv mbienc, oix nyienz deix gilaah nyei jauv yaac mv mbienc, norm qangx nor daaih mbuo njormh yaac aqc mi'aqv, njormh yaac kouv nor. Yiem naaiv ndau wuov nyei lungh namx nyei ziangh hoc caux maaih mbiungc camv nyei ziangh hoc, mbuo ganh haiz mbuo nyei nqorngv-famv naaic hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv foggy, hnangv wuov maaih, ninh ganh maiv nangc cing, maaih ndau wuov nyei haaix nyungc louc-louc mouc-mouc nyei zoux bun mbuo nqorngv-famv hnamv nyei jauv mv nangc cing ndongc haaix. Mv daaih maaih nyei, hnyangx-hnyangx yietv taux naaiv lungh juangv gorngv nor, haiz hiuv duqv hnangv haaix nor haih jiex duqv norm qangx haih duqv buatc buonc hnoi siepv deix nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv gauh camv, yiem zuqc juangv nyei ziangh hoc naaiv daaih maaih deix nyei lorqc. Naaiv la'kaeqv maaih dauh baav naaiv fiev daaih orqc, wuov Muangx Zou fin-saeng orqc, ninh gorngv, yie nyei se ndiangx-normh ndortv nyei ziangh hoc nor. Ndiangx-normh ndortv liuz, caux jienv wuov ninh gorngv, Muangx Zou fin-saeng maaih ninh gorngv dongh wuov norqc jangv loz heuc nyei, norqc jangv loz heuc caux norqc nqo heuc hnyouv nzauh haic oc. Jangv loz, jangv loz, weic zuqc mv deix norqc naaic heuc naaic mbuo jangx taux loz-hnoi aqv. Zinh ndaangc mbuo lunx mbuo yiem mbong, zinh ndaangc yiem mbong zoux gong zoux liangx jangx taux mbuo nyei loz-hnoi nyei jauv. Aengx caux jienv naaiv Sen Fin Gorx oc, Sen Fin Gorx nor ninh gorngv, yie mv baac ndiangx-normh ndortv nyei ziangh hoc gengh nzauh nyei. Sen Fin Gorx aac, nzauh nyei, buatc jatv henv haic niaa. Hnangv naaiv nor, liuz a'jang wuov fin-saeng duqv gorngv deix nyei orqc, dauh dauh nziex maaih nyei mv baac nziex camv fai zoqc fai orqc, mbuo ganh maaih orqc biei, gauh camv a'jang fin-saeng gorngv nor maaih biei norm cun-ciou, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc yaac maaih orqc naaiv deix jauv. Mv baac a'jang fin-saeng gorngv nyei yietc nyungc longx haic nyei se bun mbuo ganh haih, da'yietv orqc se mbuo ganh haih maaih qangx maaih ziangh hoc tengx mbuo ganh se cuotv qaqv nyei jauv ga'kaeqv. Cuotv qaqv nyei jauv nor yie mv baac buatc benx longx haic orqc. Yie mv baac hnamv taux orqc, maaiz qiex ping cie daaih dingc nyei ndau, Oix cuotv qaqv nor mv baac mv nangc lorz qangx oix cuotv qaqv, fai mv nangc duqv cuotv qaqv. Nor gauh camv nor yie oix ndiqv hipv mbeu, orqc, ndiqv hipv mbeu cuotv qaqv. Hnangv nor, ndiqv mborngz, ndiqv mborngz. Hnangv nor ndiqv hipv mbeu cuotv qaqv liuz mv deix camv. Ndiqv mv duqv weic zuqc yietv mingh ndiqv liuz nor jaaiv mun orqc, maaih diuh jaan nor yiem bung jaaiv jiex naaic mun mingh, jaan naaic jiex naaic mun mingh. Hnangv nor nor ndiqv mborngz nor oix nyei muonh nyei caux jienv doic muonh nyei nor, mv baac mv deix camv gengh lauh deix mv duqv mingh ndiqv. Mv baac hnamv daaih oix zuqc lorz deix za'eix cuotv qaqv weic zuqc yie mingh zaah daaih nor, nziaamv yiem, hmei yiem nziaamv gu'nyuoz yaac camv deix, maaih deix aqv nor. Jaax hmei yiem wuov mbuo nyei dapc naaiv nor, heuc nor, piom, mv zeiz piom, hlan, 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 hmei, hlan mv baac maaih deix hmei nyau jienv nor, oix zuqc cuotv qaqv, nor nor, oix zuqc lorz qangx cuotv qaqv nor yie oix zuqc mingh ndorm-ndorm oix zuqc nyie nziouv deix liuz mingh banc cie fing cie. Orqc, nor yie oix banc cie fing cie. Gorqv-kaeqv ni meih cuotv deix qaqv fai cuotv qaqv tengx deix meih ganh? O, laah, cuotv qaqv za'gengh tengx nyei oc. Yie mv siang lorh nor haiz nzunc baav naaic zueiz jienv zoux gong ziangh hnoi ziangh hnoi nor, mv haiz kouv gorx nyei aqv, haiz kouv gorx nor, jiez sin mingh huaav yangh huaav ndoqc hlen, huaav koiv hlen. Waac mv zeiz domh ndoqv, mv zeiz domh koiv lorqc, ndoqc hlen. Ndau hungh jaa ninh mbuo zoux deix jauv ndaauv nyei gan jienv naaic ndoqv yangh, yangh, yangh mingh buatc ziex nyungc ziex nyungc, buatc mbiauz, buatc norqc, buatc mv nyungc haaix, nzuonx nzuonx nyutc pui deix, nzuonx daaih nor haiz kouv deix nor haiz, hnangv jangx nor maaih deix melatonin nor fai maaih deix deix cuotv naaic longx deix lorqc. Nzunc baav mv bun duqv cuotv qaqv naaic haiz gengh haiz kouv haic sin naaic. Hnangv gorngv jaan yaac mv duqv baeng dangh fai zaux la'haaix mv duqv baeng dangh la'haaix nor cuotv qaqv za'gengh longx nyei oc. Mv baac fin-saeng haic, yie naaic deix fin-saeng, nduov waac mbuo cuotv qaqv caux zoux gong cuotv qaqv naaic mv fih hnangv, mv nangc fih hnangv oc, fih hnangv nyei fai? Mv fih hnangv, gorqv-kaeqv mv fih hnangv. Mbuo zoux gong cuotv qaqv naaic ninh cuotv hanc hnangv, mv baac nduov wuov hoic mbuo nyei buonv-sin nyei jaan nyuiz njiec siepv, weic zuqc ga'naaiv buix hniev jaa njiec. Dongh wuov zoux gong cuotv qaqv camv nyei mienh naaic ninh mbuo gox daaih gauh camv maaih jaaiv mun nyei baengc. Maaih deix gox daaih nor jaaiv mbouv fai nduov wuov jaaiv jutv. Liuz maaih ba'zaux hlam mbungv daux mbungv nyatv baengc gauh camv. Dongh nyiex ga'naaiv hniev nyei mienh, zoux gong bouh hniev nyei mienh, gox daaih nor nzengc maaih nduov wuov mbungv daux mbungv nyatv nyei baengc caux jaaiv mun nyei baengc. Mv baac mbuo cuotv qaqv nor ninh mv zeiz cuotv qaqv naaic mbuo tiux mbuo yangh jauv tengx nduov wuov mbuo junc nyei jauv yiem mbuo nyei la'kuotv, yiem mbuo nyei nduov wuov hlan, nduov wuov nyei ninh junc nyei jauv naaic ninh buov yuqc nduov wuov ga'naaiv junc yiem mbuo nyei mba'nziu, zoux bun mbuo henv faaux, aengx zoux bun piom-jauv nqoi gauh jangv, bun mbuo tauv qiex gauh henv. Hnangv naaic mbuo cuotv qaqv caux zoux gong cuotv qaqv naaic ninh gengh mv fih hnangv yietc deix. Nziex dauh baav naaic yie gorngv yie zoux gong kouv gorx hanc cuotv nzengc luqc cuotv qaqv camv gorx, baac mv nangc fih hnangv. Hnangv gorngv mbuo cuotv qaqv naaic ninh yietc sin yietc sin cuotv qaqv nzengc orqc, liemh buoz-zaux laaix jaan hnangv ga'naaiv zoux gong nzengc. Nzunc baav mbuo zoux gong nor nziex nungc buoz zoux hnangv, fai nungc zaux zoux hnangv, fai nungc jaiv zoux hnangv. Liuz, liuz yaac, liuz mbuo cuotv qaqv nyei, cuotv qaqv nyei hanc cuotv naaic mbuo maaih orn-lorqc nyei zoux nyei, maaih orn-lorqc nyei hnyouv njien-youh nyei, mv baac zoux liangx zoux ndeic naaic kouv. Hanc cuotv jienv kouv, hanc cuotv jienv mv baac kouv jienv cuotv. Hnyouv kouv, hnyouv kouv nqorngv-famv naaic jienv, mv maaih orn-lorqc nyei. Laah, meih naaic hnangv nor gorngv naaic, mv zien naaic dauh baav naaic, meih ganh nduqc dauh lueic nyei mienh hnangv naaic nor gorngv hnangv nyei. Mienh jienh nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux ndeic, ninh mbuo a'hneiv gau, buatc maaih baengh orn gengh se hmien njang gau. Mv hnangv meih nor faaux duqv taux yietv lamz zaux bieqc ndeic hnangv, daaih bieqc hmien hmuangx nzengc mv zeiz lorqc. Naaiv aac, meih mba'hnoi meih gorngv taux ndau wuov, yie se mbuo lauh lauh mbuo buatc yie nor, buatc yie nyei buonv-sin se mv nangc tiuv ndongc haaix. Mv baac mienh mv hiuv duqv gorngv yie cuotv qaqv ndongc haaix camv. Ndau wuov, yiem yie nyei biauv yie oix zuqc maaiz janx nyei cuotv qaqv nyei jaa-sic. Yie zuqc ndau wuov tiux treadmill. Liuz yie ndamc ndau wuov nyei siang-ping cie dongh wuov ninh mbuo heuc stationary bike. Yie ganh ndau wuov oix zuqc maaiz deix jaa-sic nzoih yiem naaiv biauv. Yie lamh deix hnoi-hnoi tiux naaiv 4-5 kilo, ndau wuov nyei cuotv hnangv nor tiux cuotv qaqv bun mbuo nyei buonv-sin henv, bun cuotv hanc la'haic, bun nqorngv-famv sung, bun nqorngv-famv aengx gauh zoux gong, aengx gauh henv faaux, gauh longx faaux. Yie oix zuqc aapv yie ganh, oix zuqc ndau wuov nyei hnoi-hnoi hnangv nor zoux. Mienh muoz-doic buatc yie mv nangc faaux hniev-soux, mv baac yie zuqc cuotv qaqv camv nyei. Naaiv Muonz Zou fin-saeng ninh gorngv, Muonz Zou fin-saeng ninh gorngv zeiz nyei, gengh cuotv qaqv naaic hanc cuotv liuz haih kuh yiem nzengc nor oc. Ninh gorngv, ninh gorngv taux gorngv, a'jang gorngv taux laengz zingh oc. Ninh gorngv hlan maaih hmei nor mv dungx nyanc biouv-gaam oc, nor gauh longx siepv nor hnangv naaiv nor laengz zingh. Aa, naaiv gaax fin-saeng, fin-saeng, buonv mbopv naaic mv zeiz cuotv qaqv saah? Aa laa loc gorngv, aa laa loc gorngv mingh buonv mbopv cuotv qaqv, mingh buonv mbopv cuotv qaqv naaic, daaih mv zeiz lorqc. Yangh jauv aqv, yangh jauv camv haic. Ndau wuov nyei longx haic nyei oc. Yangh jauv naaic daaih dorngx cuotv qaqv mi'aqv. Nyorng gemh nyorng lomc faaux ndau wuov, tengx mv daan tengx buonv-sin duqv cuotv qaqv mv baac tengx nqorngv-famv duqv sung, nqorngv-famv duqv ndau wuov leih nqoi maiv hnamv taux gong-bou, mv baac mangc jienv wuov ndaangc nyei jauv, mangc jienv ndau wuov nyei mbopv fai mangc norqc fai mangc gemh dauh, mangc ndau wuov duqv nziaaux yiem zorng nyei nziaaux, yiem mbong nyei nziaaux naaic tengx duqv mbuo camv gau cing-nzengc, ndau wuov oxygen gauh cing-nzengc mbuo yiem mungv nyei nziaaux. Fin-saeng gorngv naaic daaih zien haic lorqc. Zanc mingh nzuonx daaih mingh njang nzengc. Aa, nor zuqc mv mingh maac nor mv baac zuqc mingh deix. Ok, hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh meih mbuo duqv juangc jienv yie mbuo yiem naaiv oc, leiz yiem ih muonz duqv juangc jienv, laengz zingh fin-saeng camv dongh lengc jeiv nyei mbenc naaiv deix oc, cun-ciou nyei baeng nzauh gengh dingh longx haic, kaeqv bun mbuo duqv hnamv taux oc, liuz setv mueiz hnamv daaih dangv fin-saeng yaac aengx nzutv zunv yiem ih muonz nyei jangx mangc gaax oc. Hnangv nor mbuo mangc gaax aengx maaih deix nzutv zunv nyei waac fai maaih deix Ging-Sou nyei waac daaih orn taux mbuo hnyouv liuz bun mbuo hnangv haaix nor aengx buangh zuqc nyei jauv mbuo haaix nor aengx borngz caux naaiv deix jauv oc, haaix nor mbuo haih hingh jiex oc. Ok, laengz zingh. Ndau wuov nyei, mbuo gorngv deix setv mueiz nyei waac. Yie oix taan norm qorng bun mbuo mangc taux mbuo ih muonz fai ih ndorm juangc jienv hoqc nyei jauv. Naaiv se benx Meiv-Guoqv nyei waac. Meiv-Guoqv nyei waac gorngv taux mbuox mbuo hnangv haaix nor hingh jiex cun-ciou nyei baeng nzauh. Meiv-Guoqv nyei waac gorngv, How can you beat seasonal depressions? Meih hnangv haaix nor borngz duqv hingh ndau wuov naaiv cun-ciou nyei baeng nzauh? Mbuo mangc fangx, tov zuiz oc, ndau wuov yie longc ndau wuov janx waac camv nyei. Yietc nyungc se cuotv qaqv. Cuotv qaqv ndongc haaix camv? Se gorngv haih duqv nor, yietc hnoi mbuo cuotv qaqv 30 buon gu'nguaaic maengx nyei dorngx. Dongh wuov mienh gox mienh mbuo mv haih tiux hnangv mienh lunx mienh, mv baac mbuo yangh jauv duqv nyei. Mbuo yangh jauv yietc hnoi yangh 30 buon, 30 buon naaic tengx duqv gauh lauh deix yaac gauh longx. Ndau wuov jiex mingh nor, mbuo zipv deix mba'hnoi nyei douz, zipv deix mba'hnoi nyei njang, dongh wuov yiem zuqc mv duqv zipv mba'hnoi nyei dorngx, duqv ndau wuov juangv nyei jauv gauh camv, duqv mbiungc gauh camv wuov. Ndau se gorngv maaih qangx buatc mba'hnoi nor, mbuo mingh zipv deix mba'hnoi nyei douz. Gorngv za'gengh mv maaih nor, mbuo mingh lorz janx nyei douz, janx nyei dang, mbuo kungx dangh, dangh m'zing. Maaih deix nor kungx dangh m'zing hnangv dorh daaih an jienv mbuo biauv nyei dang. Maaih deix nor mbuo zuqc maaiz nzengc ziangh norm zorngh daaih ndau wuov bungx jienv nor tengx mbuo duqv zipv ninh nyei douz, ninh nyei njang gaux mbuo nyei buonv-sin. Jiex mingh nor oix zuqc bueix ndau wuov nyei bueix njormh horpc. Bueix njormh nyei jauv oix zuqc bueix duqv horpc. Ba'laqc njormh camv yaac mv longx, ba'laqc njormh zoqc haic yaac gengh mv tengx mbuo. Hnangv naaic njormh nyei jauv longc jienv haic bun mbuo. Ndau wuov nqa'haav laai nyungc nor se tiuv deix mbuo ganh nyei ndo wuov yiem lamz, tiuv deix mbuo ganh yiem lamz nyei jauv. Mbuo ndo wuov dongh mv norm qangx mbuo nziex oix zuqc lorz Ging-Sou nyei, lorz orn hnyouv nyei Ging-Sou daaih doqc, doqc camv deix, baaux nzung, baaux dongh wuov nzung pou, dongh haaix diuh nzung mbuo oix baaux daaih tengx mbuo haiz kuh yiem hnyouv, lorz nzung baaux camv deix, nzamc nzung baaux camv deix, liuz wuov tengx duqv bun mbuo jaiv taux mbuo nzauh nyei jauv. Liuz wuov tiuv deix mbuo hnamv nyei, nyanc hopv nyei jauv yaac mv dungx ba'laqc nyanc camv nyanc horpc. Lorz qangx cuotv mingh mangc deix mienh muoz, cuotv mingh nziaauc deix, yiem mv norm qangx naaiv mv dungx ba'laqc yiem dingc. Liuz setv mueiz nyei Ging-Sou waac yie dorh mbuo mangc nzamc yiem Leiz-Latc Ging-Sou 31 zaang da'8 yiemc. Naaiv benx Ging-Sou orn hnyouv nyei waac bun mbuo. Ging-Sou gorngv, Ziouv ganh oix yiem meih wuov ndaangc maengx. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih, yaac maiv guangc meih. Maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx hnyouv huaang. Yiem mv norm qangx, maaih qangx mbuo haiz nzauh hec gong-bou camv, dongh wuov yiem zuqc mbiungc camv nyei mienh. Taux i suiv gorngv nor, mbuo nzauh hec jienv dangh duqv ndo wuov mbiungc daaih yiemx jauv, yiemx ndo wuov nyei zoux bun mbuo nyei liangx-ndeic waaic camv. Maaih deix mbiungc-nziaaux ba'laqc hlo ba'laqc seix haic, zoux bun ndo wuov nyei biauv, zoux bun ndau biopc, zoux bun mienh za'gengh nzauh. Hnangv haaix nor haih jiex duqv naaiv i suiv gorngv? Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv Ziouv oix mingh mbuo nyei yiem wuov ndaangc maengx. Eix leiz se wuov ndaangc nyei jauv maaih haaix nyungc benx cuotv Tin-Hungh hiuv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh mingh wuov ndaangc dorh jauv mbuo, aeqv, mbuo gan ninh mingh nyei mienh, mbuo kungx muangx jienv, mangc jienv dorh jauv nyei mienh dorh mbuo. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih, yaac maiv guangc meih. Mbuo kungx nza'heix mienh guangc mbuo, bungx ndortv mbuo. Nza'heix mienh maiv zipv mbuo, maiv a'hneiv mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh ninh maiv bungx guangc mbuo, ninh maiv bungx ndortv mbuo. Liuz setv mueiz yiem mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx hnyouv huaang. Se gorngv mbuo gamh nziex, mbuo zoux bun mbuo hnyouv huaang nyei jauv gauh hniev gauh kouv faaux. Mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc zoux bun nqorngv-famv maiv haih hnamv duqv cing, hnamv maiv yuonh, hnamv maiv doix-diuc. Gamh nziex nyei nqorngv-famv kungx zoux bun mbuo mbenc hnyouv biaux, mbenc hnyouv bingx, mbenc hnyouv mbungh sic, mbungh sic, mbungh sic, mbungh naaiv mbungh wuov, mbungh naaiv mbungh wuov. Maaih deix zungv mv maaih haaix nyungc, mv baac mbuo longc qaqv nyei mbungh, longc qaqv nyei gamh nziex haeqv mbuo ganh. Hnangv nor Ging-Sou gorngv mbuox mbuo bungx hnyouv oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo yaac mv bungx ndortv mbuo. Liuz heuc mbuo mv dungx gamh nziex, zorqv mbuo hietv hnyouv nyei, hniev hnyouv nyei jauv daaih bun Ziouv Tin-Hungh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac yiem Yo^su^waa da'1 zaang da'5 yiemc gorngv mbuox mbuo, yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv hingh meih. Tin-Hungh laengz nyei waac bun Yo^su^waa, mbuox Yo^su^waa gorngv, Yie mingh ndaangc dorh jauv meih. Yie yaac yiem meih nyei nqa'haav maengx. Yie yaac yiem meih nyei sin-hlen zaaix bung mbiaauc bung. Hnangv nor meih duqv yie gaux aqv. Meih mv qiemx zuqc haaix nyungc. Maiv maaih haaix dauh haih zorqv meih nyei maengc, weic zuqc yie, meih nyei Ziouv, oix beu goux jienv meih. Yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv hingh meih. Ninh duqv zipv, Yo^su^waa duqv zipv Tin-Hungh nyei waac, liuz ninh ei jienv naaic ziangh ninh nyei maengc. Tin-Hungh laengz bun Yo^su^waa nyei waac caux mbuo yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnamv Yo^su^waa mv gauh camv Tin-Hungh hnamv meih caux hnamv yie. Mbuo mouz laanh mienh, Tin-Hungh mborqv mbuo nyei jaa-ndongc fih hnangv nyei. Hnangv naaic, Tin-Hungh laengz waac bun ninh nyei bou, Tin-Hungh yaac laengz waac bun ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv, bun meih caux yie. Yie hnangv naaiv nor caux Mose yiem, yie yaac oix hnangv wuov nor caux meih yiem. Tin-Hungh hnangv haaix nor caux Mose yiem, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor caux Yo^su^waa yiem. Tin-Hungh hnangv haaix nor caux Yo^su^waa yiem, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei caux mbuo ih jaax hnoi hnangv wuov nor yiem. Setv mueiz daaih Ziouv gorngv, Yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Hnangv nor mbuo duqv zipv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac longx haic, zien haic, bun taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, yaac bun taux doix-doic mienh dongh hnamv Tin-Hungh, bungx laangc Tin-Hungh, gan Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic, bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Laai aac, wuov Ging-Sou nyei waac nzengc mbuo naaiv. O, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo duqv juangc jienv mangc taux cun-ciou nyei baeng nzauh liuz, aengx caux jienv dorh Ging-Sou nyei waac setv mueiz zunv zunv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor haih maaih jauv cuotv se mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem tengx jienv mbuo oc. Liuz yietc nyungc mbuo zoux mbuo nyei buonc, mbuo zoux mbuo nyei buonc, mbuo nyei buonc gong mbuo ganh oix zuqc liuc leiz zoux. Liuz fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac oix zoux Tin-Hungh nyei buonc gong tengx jienv mbuo oc, bun mbuo haih maaih maengc, haih maaih qaqv, haih borngz duqv hingh yiem naaiv baamh gen. Mv gunv mbuo yiem haaix norm cun-ciou, yiem haaix norm qangx, yiem haaix norm ziangh hoc, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, yiem fatv, yiem meih wuov ndaangc, goux jienv meih, beu jienv meih nqa'haav, liuz yaac ken jienv meih mingh oc, bun mbuo duqv hingh jiex hnangv Yo^su^waa nor oc. Nor laengz zingh tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng oc, yaac ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Jiex dauh oc, naaiv Jiem Li ninh yaac oc fiev waac fiev nzaangc daaih orn hnyouv bun hnyouv qaqv. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc, dauh dauh maaih baengh orn nyei oc. Laengz zingh orn hnyouv nyei waac oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, dangh setv mueiz mbuo se oc daux gaux weic dongh mbuo maaih mienh maaih qangx dongh buangh naaiv deix baeng nzauh nyei jauv fai oc. Hnangv naaiv nor tov setv mueiz gauh kaav nor, mbuo setv mueiz mbuo aengx tov fin-saeng daux gaux liuz mbuo jangx oc. Tov fin-saeng, fin-saeng daux gaux nor, mbuo laengz zingh mienh muoz laah maaih ziex dauh yiem naaiv dongh nduov yie mbuo mv duqv doqc mbuo mbuox cuotv nor se duqv zuiz oc. Mv baac yie mbuo buatc mbuo fiev nyei zungv. Naaiv ndau wuov yie mingh ndau wuov korng laan ninh gorngv, yie haiz meih doqc nyei mbuox cuotv, yie haiz hei gau naaiv. Ziangh hoc doqc deix mienh mbuox cuotv, zeiz lorqc, mbuo doqc mienh mbuox cuotv nor, bun ninh mbuo haiz deix ninh mbuo nyei mbuox, mbuo hiuv gorngv mbuo buatc nyei nyungc nor maah. Mv dauh ndau wuov Meiz Zou, Bienh Meiz Zou, hnamv deix yiem Meiv Guoqv, bienh ninh gorngv Amen nor, laengz zingh oc. Meiz Zou Paan, dorh Meiz Zou Paan Meiv Guoqv, caux dauh Jai Jam Saeqv Derm, Saeqv Derm yaac hei oc, hei. Nadin Saeqv Deix, mv baac ninh gorngv Amen nor, ninh gorngv ฝรั่งเศส oc, Nadin Saeqv Deix. Nadin Saeqv Deix, ninh caux dauh Meiz Zou, Bienh Meiz Zou ninh fiev camv nyei wuov, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh Goiv Youz, Goiv Youz, Goiv Youz, Goiv Youz naaic ninh heuc yie zoux Goiv Youz. Orv, Goiv Youz, fin-saeng, se fin-saeng. Laengz zingh ziex dauh oc, yie mbuo doqc mbuo mbuox cuotv nzengc, mv baac se laengz zingh cingx jiex yie buatc ndau wuov dorh Meiz Zou, dorh Meiz Zou ninh fungx hnyouv bun naaiv laaix camv gorx, ziangh luoqc ziangh luoqc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv nor meih bun fin-saeng daux gaux fai maaih haaix nyungc fin-saeng daux gaux maah? Fin-saeng daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo duqv Tin-Hungh bun qaqv gaux yie mbuo longc yiem norm-norm sic gen. Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo baamh mienh nyei maengc maaih buonc duqv cuotv seix yiem lungh ndiev. Mv daan mbuo naaic hnangv, Tin-Hungh hiuv duqv yie mbuo longx gau. Meih zeix nzoih cun-ciou, zeix nzoih ziangh hoc, zeix nzoih mbiungc-nziaaux, zeix nzoih jorm-namx nyei jauv bun yie mbuo baamh mienh caux jienv saeng-kuv hieh zoih. Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc maaih bouc maaih yietc nyeic nyei guinh jienv mingh, bun yie mbuo duqv hoqc hiuv nyei jauv yaac haih longc ceix yie mbuo ganh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih nyei cong-mengh gengh camv haic. Yie mbuo baamh mienh mv haih hiuv, mv haih mengh baeqc. Mv baac dongh Ziouv ih ndorm fai ih muonz njaaux yie mbuo nyei, yie mbuo a'hneiv zipv daaih. Tov Zaangc Diex tengx jienv mienh muoz-doic oc. Mv gunv ninh mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, buangh zuqc haaix nyungc baeng nzauh, yiem zuqc haaix nyungc cun, zoux bun ninh mbuo maaih hnyouv hnyouv nyei jauv fai seix zaangc nyei sic benx cuotv daaih, zoux bun ninh mbuo maaih baeng nzauh, zoux bun ninh mbuo kuonx hnyouv, fai ih zanc maaih deix buangh zuqc COVID nyei baengc fai hnyangx-jeiv gox daaih nyanc hopv nyei jauv zoux bun yie mbuo nyei nziaamv-saqv maiv henv maiv doix-diuc, maaih deix maaih nziaamv gaam, maaih deix maaih nziaamv maaih hmei, fai maaih deix nziaamv hlang nyei baengc, mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc, Yie mbuo tov juix bun meih, weic zuqc yie mbuo nyei buonv-sin se Ziouv ganh zeix daaih, kungx meih ganh hiuv duqv nzengc, hiuv duqv toux hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, tengx jienv mienh muoz-doic, mv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, tengx jienv ninh mbuo jangx maiv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Meih benx dorh jauv nyei mienh. Meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mingh wuov ndaangc dorh jauv yie mbuo. Meih haaix zanc buatc yie mbuo mau, Ziouv yaac yiem nqa'haav nqaang tengx zaangv jienv, fongv jienv yie mbuo, mv bun yie mbuo ndorpc. Haaix zanc yie mbuo ndoqc, Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei ga'hlen zaaix bung mbiaauc bung benx yie mbuo nyei doic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aqv, bun yie mbuo maaih lamh hnamv, bun yie mbuo kaux duqv wuonv se yiem Ziouv, Zaangc Diex nyei en, yiem Ziouv nyei hnamv gu'nyuoz. Ceng meih taaih meih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv, tengx jienv laai oc. Ninh mbuo zoux nyei gong oix zuqc bieqc cuotv yiem ziex norm dorngx yaac bun ninh mbuo maaih cong-mengh maaih wangc siangx nyei liuc leiz yiem yiemc Ziouv bun paaiv nyei gong. Daux zieqc Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hello, mienh muoz-doic aac, longc hnyouv duqv buangh mbuo. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh laai oc, laengz zingh. Liuz nor mbuo aengx buangh dieh norm leiz-baaix muonz. Mienh muoz nyungc la'kuqv oc, buangh jienv dieh norm leiz-baaix muonz. Hnangv nor se njiec nzengc mbuo naaiv. Nor bye bye oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Bye oc.